Halani mangarap do hanami Bapa, ai ma panogu-noguonmu bannami ibagas na saminggu on. Ai ma na manomu-nomu haroromu, hakelahiranmu hubagas dunia on Bapa. Marnatal hanami Bapa, marayahan menyambut kelahiranmu Bapa. Nari Tuhan, pungkaon nami ma sermon, ai ma hubani resort Cililitan on Tuhan. Hubani haganup partugas Bapa, na isiaphon gareja masing-masing, ase Ham ma na mambere hajorgitan ni angkula bannami. Asa boi hanami Tuhan malayani i rumahmu in. Jari hubani ruas nami haganupan Bapa, tongtong ma bere Ham hasehaton bannami, ase boi hanami Bapa boi mandihuti ari Natal di na roh on Tuhan. Bapa na i sorga, mangindo hanami hu lobei-lobeimu Tuhan. Asa Ham ma Tuhan, na marpasu-pasu hubani Bapa Pandita nami, sonai homa hubani inang penginjil nami, i ma na mambobahon sermon nami ibagas bodari on. Ase hatamu in na itangkasi hanami Bapa, boi dalankon nami, jala boi padas hanami hubani ruasmu Bapa, hubani ari-ari na roh. Sonari homa hubani hanami haganup majelis ni resort Cililitan on Bapa, tongtong ma Ham mangkasomani hami, hasoman nami pe na so lape das mardomu bagas sermon nami on. Tongtong bere Ham Tuhan hasehaton bani nasida, asa nasida pe Tuhan boi martumpu pakon hami mangihuti sermon nami on. Pungkaon nami sermon nami on Bapa, ipadas hanami ibagas Jesus Kristus, tarima kasih ma Bamu. Amen. Ya. Tarima kasih ma hubani Sintua Marudut Lumban Gaol na dob mambuka hita ibani doding, sonai homa tonggo mambuka bani parsermonanta tene. Ibani borngin on adong opat perikop na sihol sitangkasanta, ai ma bani tanggal 25 Desember, Lukas 2 ayat 1 das bani 7, baru tanggal 26 Desember, Johannes 1 ayat 14 das bani 18, tanggal 31 Desember, Jeremia 29 ayat 10 das bani 14, 1 Januari 2022, Pangungkabon 21 ayat 1 das hubani 6a. Jadi ase ondos ma hubani nasiam Bapa Pandita nami pakon na penginjil, ase buka hita ma parsermonanta. Ya, dear Bapa Inang, selamat malam hubanta haganupan. Ulaki hita sermon gabunganta bani panorang on. Parlobei tangkasi hita ambilanta tanggal 25 Desember 2021, Lukas 2, 1 das hubani 7, sonon ma hata ni Naibata. Partubuh ni Jesus. Jadi roh ma ijia parentah humbani Kesar Agustus, ase isuratkon sagala jolma na ibagas gomgomanni. Panuratan na parlobei ma ai sanggah si Kirenius manggomgomi tanoh Siria. Jadi misir ma haganup, ase isuratkon ganup hu huta hasusuranni bei. Misir ma homa si Josep hun Galilea, hun huta Nasaret, laho hu Judea, hu huta ni si Daud na margoran Betlehem. Halani hun marga ampa humbani ginompar ni Raja Daud ia. Laho ma ia pasuratkon dirini rap pakon si Maria tunanganni ai, na dob boratan rumah ai. Anjaha sanggah na ijai sidea, jumpah ma panorangni tubuhan tuah ia. Jadi itubuhkon ma anak bunga tubuhni, ibaluti ma bani ampan anjaha ipatibal bani panggagatan, halani seng dong ianan bani sidea i rumah parbornginan. Ai ma teksta. Ya. Jadi, kenami judulni Natal, ai ma hata talar ni holong ni Naibata baen haluahon ni dunia on. Pengantar, adong ungkapan na mangkatahon bahwa Natal itu hal yang berbeda kepada setiap orang yang berbeda. Artini Natal memiliki makna yang berbeda bagi orang yang berbeda. Bagi sahalak pebisnis, Natal ai ma momentum istimewa laho membuat untung bani bisnis na idalankonni. Bani sahalak karyawan, masa-masa Natal ai ma panorang na ipaima-ima, halani Natal mararti dohor ma panorang libur. Bani piga-piga aktivis gereja, masa-masa Natal ai ma masa na igoki kesibukan ekstra, na ipungkah humbani dekorasi Natal, latihan-latihan Natal, ronsi persiapan na legan na marpardomuan bani perayaan Natal. Age bani dakdanak pe Natal ai ma sada kesempatan laho patuduhkon penampilanni marhitei liturgi, tari-tarian, puisi, ampa kegiatan na legan. Sekaligus na gabe kesempatan manjalo baju ampa sipatu baru humbani orang tuani. Age pe sonai ragam ni pemaknaan pasal Natal, tapi sada hal na pasti, Natal totap do gabe peristiwa akbar anjaha na menarik. Memang bani jaman sonari on, buei do halak na salah kaprah pasal Natal. Natal gati ianggap gabe panorang ulang tahun ni Jesus. Anjaha marayahon Natal doskon na marayahon pesta ulang tahun. Ibagas pola pemikiran na sonai, Natal mararti gabe pesta pora. Halani ai lang pala heran hita anggo jumpah ma bulan Desember, jumpah ma homa fenomena belanja, liburan, dekorasi, pakon selebrasi na mahal. On mungkin sebelum pandemi. Natal sedo ulang tahun ni Jesus. Halani bani Bibel pe lang jumpah hita informasi na martudu-tudu hubani tanggal na pasti pasal partubuh ni Jesus. Natal sedo soal ulang tahun, tapi barita pasal Jesus sipaluah dunia on. Anggo sonai, aha do makna Natal na sasintongni hubanta halak Kristen? Hatorangan, Evangelium Lukas ai ma sada humbani dua surat na tinujuhon hubani si Teofilus. Lang tangkas jumpah hita informasi pasal ise do na manuratkon Injil on, hansa ahli-ahli Biblika berpendapat bahasa Lukas do na manuratkon. Lukas ai ma halak Gorik, na dob gabe Kristen. Sahalak dokter na gabe hasoman sahorja ni apostel Paulus. Ibagas pambobai ni Tonduy Napansing isuratkon do Injil Lukas on hubani Teofilus, na mararti seorang yang mengasihi Allah. Ai ma halak Kristen non Jahudi, na merap bani piga-piga ianan bani masa-masa awal hakristenon. Injil Lukas ai ma Injil terlengkap na manuratkon pasal kisah pargoluhon ni Tuhan Jesus, mamungkah humbani masa-masa paima partubuhni das hubani parnaikni. Janah Injil Lukas pe dihut do gabe surat siganjangan bani Padan na Baru. Bani Injil Lukas, Jesus igambarhon gabe pribadi sipaluah na berpihak atau solider hubani halak na marginal, ai ma halak na miskin, na marhahurangan, daboru pakon dakdanak, ronsi kelompok-kelompok na istigma gabe sampah masyarakat. Sikap keberpihakan Jesus hubani kelompok na marginal ai lambin pahotkon panokanan ni Lukas pasal universalitas Injil. Bahasa Jesus na ginoran Anak ni jolma roh hu dunia on laho paluahkon haganup jolma, halak Jahudi sonai age non Jahudi, na bayak pakon na masombuh. Ibagas panuturion ni Lukas, partubuh ni Jesus masa bani sada huta na margoran Betlehem. Masa ma bani panorang ai sensus penduduk marihutkon parentah ni Kesar Agustus. Maningon suratkonon do goran ni ganup rakyat na ibagas gomgoman ni Romawi, i huta hasusuranni bei. Misir ma homa si Josep pakon Maria hu Judea, hu huta ni si Daud na margoran Betlehem. Halani hun marga ampa ginompar ni Raja Daud do sidea. Sanggah ijai sidea jumpah ma panorangni tubuhan tuah si Maria. Ipatubuhkon ma bunga tubuhni, ibaluti ma bani ampan anjaha ipatibal bani panggagatan halani seng adong ianan bani sidea i rumah parpornginan. Halani ai, barita pasal partubuh ni Jesus na sinuratkon Injil Lukas on, romban hubani bagah-bagah ni Naibata na pinadas ni Nabi Mika. Injil Lukas mambahen panorang panggomgomion ni Kesar Agustus gabe latar belakang bani barita partubuh ni Jesus. Goran asli ni Kesar Agustus ai ma Gaius Julius Caesar Octavianus. Ipabangkit do ia gabe kesar bani umur 18 tahun. Sejarah mencatat Agustus ai ma kesar Romawi na tarmurmur halani prestasini. Iciptahonni do sistem pemerintahan na tertib hukum. Ia parontihon sagala pejabat Romawi na korup. Ibangunni fasilitas ampa sentra-sentra perekonomian. Hinorhon ni prestasini ai, sidang Senat Romawi mambereni gelar Agustus atap humbani hata augere na berarti penambah atau pelipat ganda kemakmuran. Masalah na idompakkon Kesar Agustus bani masa pemerintahanni ai ma masalah kependudukan. Jadi on adong masalah. Laho mangatasi masalah ai do ase ibahenni parentah laho mangadongkon sensus penduduk bani ganup wilayah ginonggomanni. On ma sensus na masa bani kisah partubuh ni Jesus na sinuratkon ni Lukas. Pakon pondok boi sobuton, masa pamarentahan ni Kaisar Agustus ai ma masa keemasan kekaisaran Romawi. Halani ai partubuh ni Jesus i huta Betlehem, bani panorang panggomgomion ni Kaisar Agustus, sihol patugahkon bahasa partubuh ni Jesus gabe pamungkahan ni jaman baru, ai ma jaman na ibagas pamarentahan atap ginonggoman ni Jesus, Anak ni jolma in. Lukas mamungkah ibagas pamarentah atap na ginonggoman ni Jesus. Dakenami, Lukas mamungkah barita partubuh ni Jesus marhitei kalimat, jadi roh ma parentah humbani Kaisar Agustus, Lukas 7 ayat 1. Marhitei kalimat ai, Lukas seolah-olah sihol manobut bani panorang dunia ibagas gomgoman ni sahalak pambaharu na margoran Agustus, domma tubuh sipaluah na baru na margoran Jesus. Anjaha Ia ma pambaharu na sejati. Halani ai, lang pala berlebihan anggo ihatahon hita bahwa peristiwa partubuh ni Jesus atap Natal, ai ma panorang pamungkahan sada jaman baru bani pargoluhon ni dunia on. Sada panorang atap jaman na ija Jesus ma na gabe sipanggomgomi. Marhitei Natal ipungkah ma goluh na baru, ai ma goluh na lang be ibagas gomgoman ni dosa. Ai ma goluh na maronjolan bani sura-sura ni Naibata, goluh na gok damei, hapansingon ampa hapintoron. Lukas manobut paboa peristiwa partubuh ni Jesus masa bani sada huta na etek-etek, bani harang ni pinahan. Jesus na tubuh ai ibaluti bani ampan anjaha ipatibal bani panggagatan, halani seng dong ianan bani sidea. Situasi on mambere gambaran paboa Jesus hadir i tongah-tongah ni keterbatasan, kemiskinan, ketersisihan ampa penolakan. Peristiwa on sekaligus gabe proklamasi ni Naibata paboa parroh ni Jesus atap Natal ai ma hataridahan ni holong ni Naibata. Holong na tongtong berpihak hubani jolma na gok bani terbatas, na miskin, na tersisih ampa na itolak. Natal ai ma barita haluahon hubani ganup jolma. Tarlobih sidea na maruntol halani keterbatasanni, hamiskinonni, na imarjinalhon anjaha na itolak. Renungan Natal ai ma hatatalar ni holong ni Naibata bani dunia on. Johannes 3:16 mangkatahon, ai sonon do holong ni uhur Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Marihutkon nas on, jumpah hita do paboa Natal ai ma hatatalar ni holong Naibata bani dunia on. Anjaha perayaan Natal ai ma perayaan iman, na mangkatarimakasihkon holong ampa haluahon na binere Naibata ibagas Jesus Kristus. Halani holong ni Naibata bani dunia on do ase adong Natal. Naibata do Hata in. Hata in do ma gabe daging, anjaha marianan i tongah-tongahta, on holi Ambilan tanggal 26. Naibata roh hu dunia on marrupa jolma, ase talup idahon ni jolma in rupa ni Naibata. Parroh ni Naibata ibagas rupa hajolmaon, mambere sada gogoh ronsi hatotapan ni uhur hubanta, laho pataridahkon goluh na mangusihi Naibata, imago Dei. On ma makna Natal humbanta panorang on, goluh na totap pataridahkon hausihon pakon Naibata. Jadi, anggo Naibata do haholongan in, tontu Natal gabe ontangan hubanta laho patuduhkon komitmen marsihaholongan. Halani ai, perayaan Natal na hinorjahonta lang be pitah seremonial pakon selebrasi, tapi gabe hataridahan ni komitmen pasal goluh na baru, na totap manggoluh ibagas holong. Hita lang be manggoluh bani dirinta, tapi Kristus na dob tubuh in ma na manggoluh ibagas hita. Holong ai ma inti barita Natal, sekaligus gabe semangat bani haganup perayaan Natal na ihorjahonta. Marihutkon 1 Tesalonika 2:8, isobut paboa hatatalar ni holong ai ma uhur na sirsir marbagi ampa marsibere-bere. Paulus manokankon paboa hasirsiron ni uhur na marbagi ampa marsibere-bere ipatalar bani goluh siganup ari. Goluh menyangkut keseluruhan pribadi na ipake hata Gorik ai bani psuche, waktu, materi, gogoh ronsi hosahni. Artini, hasirsiron ni uhur marbagi ampa marsibere-bere mararti mamberehon diri gabe pribadi na berdampak, gabe pasu-pasu bani hasoman. Halani ai Natal ai ma momentum laho manggoluh ibagas holong. Anjaha siap ipestahon hita Natal, ijai ma hita ipargogohi laho patuduhkon goluh na gabe pasu-pasu bani hasoman. Natal ai ma hataridahan ni holong ni Naibata bani dunia on. Marhitei Natal gabe talar ma holong ni Naibata na paluahkon dunia on. Natal mararti homa ondos-ondos ni Naibata hubani ganup halak na porsaya atap gereja ma ai homa, laho mangkagoluhkon goluh na totap patalarhon haluahon bani ganup halak. Lambin gati ipestahon hita Natal, maningon lambin tangkas ma solidaritasta hubani ganupan jolma. Selamat merayakan Natal ma hita, Natal sebagai selebrasi iman ampa selebrasi kasih. Amin. Iya, nonoskon hubani inang penginjilta. Iya, dear, terima kasih. Masuk hita hubani ambilan ari Jumat tanggal 31 Desember. Tarsurat ma ai bani Jeremia bindu 29, ipungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 14. Iya, ibasahon hanami, sonon tarsurat ijai. Ai sonon do hata ni Jahowa. Anggo domma gok 70 taun ai, na dob huhatahon bani Babel, parayakonku do hanima, anjaha pasautonku do bagah-bagahku na hubennima ai, anjaha boanonku do hanima mulak bani ianan on. Ai huhatahon do torang sura-surangku pasal hanima, nini Jahowa. Ai ma sura-sura hadearon, sedo hamagouan, laho pasirsirhon bannima parsaut ni na niarapkonnima. Jadi padilo-diloonnima ma Ahu. Roh ma hanima hu Bangku martonggo, gabe tangihononku do hanima. Pindahannima do Ahu, anjaha jumpahannima do Ahu, anggo ipindahi hanima Ahu humbani gok ni uhurnima. Jadi jumpah hanima do Ahu, nini Jahowa, pasuangonku do hanima, anjaha patumpuonku do hanima humbani haganup bangsa-bangsa ampa humbani ganup ianan pambuanganku bennima, nini Jahowa. Anjaha boanonku do hanima mulak hubani ianan habingkatannima hu habuangan. Ya, ai ma dasni, terima kasih. Ya, basahon hanami pembuka diskusita. Sebagai bangsa na tarbuang hu Babel, halani domma gabe bangsa na kalah sidea, lang adong be semangat ni bangsa Israel bani na mandalani pargoluhon on. Sebelumni bangsa na ijajah Asyur sidea, iporang janah ihakalahkon Masir. Asyur gabe budak ni Masir ma bangsa Israel. Ikalahkon Raja Nebukadnesar harajaon Babel ma Masir, dobni gabe budak ni Babel ma bangsa Israel. Iparseda ma raja Babel rumah panumbahan. Maseda ma kota Jerusalem. Iboan ma sidea hu Babel. Sonai ma sejarah kehidupan ni bangsa Israel, gabe bangsa na tarbuang, janah na tarbuang halani dosa ni sidea, marhitei na manadingkon Tuhan Naibata. Marganti soluk do bangsa-bangsa na manjajah, janah na mambahen sidea gabe jabolon. Humbani segala aspek pargoluhon, domma iambang kehancuran sidea. Baik ai humbani segi parugamaon, humbani segi ekonomi, sosial, sonai homa age politik. Hunja do parroh ni pangurupion? Nabi Yeremia paingatkon bangsa Israel na tarbuang hu Babel ai, ase mulak ma hubani Tuhan Naibata. Halani Tuhan do bona ni atap sumber ni hadearon ibagas pargoluhon ni bangsa ai. Hatorangan, ipatugah Nabi Jeremia do hubani bangsa Israel bahasa Tuhan Naibata sihol manawarhon haluahon hubani bangsa Israel na tarbuang ai. Age pe manggila ia tongkin, tapi mulak ratah do holongni, holong ni ateini hubani bangsa na pinilihni ai. Dong do apoh-apoh janah pangarapan humbani Tuhan Naibata, mamboan haluahon pakon hadearon do ai hubani halak na ra paubah uhur, janah na mulak hubani Tuhan Naibata. On ma tawaran na ipadas Nabi Jeremia hubani bangsa Israel, ase ulang putus asa bani na mandalankon pargoluhon ni sidea. I Babel pe markuasa do Tuhan Naibata padearhon pargoluhon ni bangsa ai, asal ma sidea totap mangajamkon Tuhan Naibata, ulang marpangajaman bani tanoh on. Lang tempat ampa situasi na pasonangkon goluhta. Lang tempat pakon situasi na mangatur pargoluhon ni sidea. Tapi pribadi ni bangsa ai ma na manguasai ianan pakon situasi marhasoman Tuhan Naibata, ase boi totap marhasonangan janah marhadearon. Porini pe, lape margantih ianan pakon situasi ni goluh ni sidea, tapi ulang namin margantih Tuhan na ihaporsayai bangsa ai, tapi pitah hubani Tuhan Naibata ma sidea. Janji pakon kuasa ni Tuhan lang ongga daoh humbani bangsa ai, age pe daoh do sidea hun Jerusalem, hun tanoh perjanjian. Pangarapan pasal hadearon ni goluh masa depan ni bangsa Israel gok ibagas kuasa ni Tuhan Naibata do. Sonaha do seharusni sikap pakon pandangan ni bangsa Israel? Sonai age hita halak Kristen na bani panorang on, anggo sanggah dompak ma banta situasi ni goluh na borat, na borit. Ai do na sihol patugahon ni hata ni Naibata marhitei Nabi Jeremia, mangihutkon teks ni ambilan on. Dompakkon hita ma pargoluhon, age pe sanggah situasi na sonaha pe malas ni uhur pakon pusok ni uhur, marhitei sudut pandang ni haporsayaon humbani Tuhan Naibata. Pemulihan na ijanjihon Tuhan Naibata humbani bangsa ai, ai ma pemulihan yang sempurna. Ihatahon do bani ayat 10, anggo domma gok 70 tahun ai. On ma na sihol patugahkon bahasa, pori pe maningon manaron bangsa ai habuangan Babel, halani dosa ni sidea, tapi anggo Naibata marulak-ulak do uhurni mangidah bangsa ai. Lang semata-mata laho manguhum bangsa ai, anggo rencana ni Naibata, tapi ase sadar do sidea bahasa goluh ni sidea lang boi daoh humbani Tuhan Naibata. Relasi ni sidea na jenges pakon Tuhan Naibata, ai ma na manjamin hagoluhan pakon hagogohon hubani sidea ase tahan janah marhasonangan laho mandompakkon masam ni pargoluhon on. Humbani mungkahni anggo sura-sura pakon horja ni Tuhan Naibata hubani jolma in pakon haganupan na tinompa in, ai ma sura-sura hadearon. Porini pe manaron hita halani salah pakon dosanta, paubah hita ma uhurta, mulak ma hubani dalan na iharosuhkon Tuhan in, ase Ia ma mangurupi hita, mamulihkon pargoluhonta. Dilo-dilo ni bangsa Israel hubani Tuhan Naibata marhitei tonggo ni sidea, ai ma gabe hagogohon ni sidea. Janji pemulihan atap parpasuang ni Tuhan Naibata, ai ma ibagas proses, lang instan. Maningon tahan do bangsa ai ibagas proses. Pemulihan na ibahen Tuhan hubani sidea lang porlu bahat, tapi proses. Ipatugah Tuhan do hubani sidea, bahasa anggo domma das 70 tahun ai, ipasuang Tuhan ma pargoluhon ni sidea. Margogoh ma sidea. Mulak ma sidea hu Jerusalem. Janah Tuhan Naibata totap do sirsir mangkasomani sidea. Ungkapan atap angka 70 ai ma angka sesuai hubani rencana ni Tuhan. Campur tangan ni Tuhan Naibata na maningon andalhonon ni sidea bani haganupan proses pemulihan ai. Rencana ni Tuhan na paluahkon pakon na padearkon pargoluhon ni bangsa Israel menuntut kesetiaan pambalosion ni sidea hubani Tuhan Naibata. Boi do tongon borat janah borit use pangahap ni sidea bani na mandalankon pangindoan ni Tuhan Naibata hubani sidea. Tapi na pasti anggo janji ni Tuhan ai pasti do mambaen sidea hubani haluahon pakon hatuahon na sempurna. Tuhan ibagas proses halani na mangihutkon harosuh ni Tuhan tanpa banyak protes, pasti marhaluahon pakon marhatuahon. Aha ma gunani instan, jalan pintas, mangayaki hasonangan, hape ujung-ujungni hu hamagouan. Dearan ma mangirikkon dalan ni Tuhan ibagas hapongkuton pakon haporsayaon, tapi pasti ma dear. Harosuhkon hita ma proses na ibaen Tuhan marhitei pambalosionta hubani hatani, bani na mandalani goluhta age hu lobean ni ari on. Refleksi, hita jolma gati do lepak mangarusi kuasa pakon holong ni Tuhan Naibata ibagas pargoluhonta. Sonai do homa age halak Kristen, gati do mangidah Tuhan pitah sebatas marahni halani salah pakon dosanta. Dobni gati nan ma mabiar ibagas pargoluhon on. Dobni halani banggalan ma uhur biar, gabe terpaksa mando pangahapni na mandalani pargoluhon on. Dobni stres ma. Das hubani ujungni mandolei ma. Nini hata ni Tuhanta na mangkatahon, tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhitei holong ni uhurhu na banggal in, patumpuonku do ho. Sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku, tapi marhitei idop ni uhurhu sisadokah ni dokahni, idopanku do ho, nini Jahowa sipaluah ho. Idop ni uhur ni Jahowa do na totap, mulak ratah do ai siap sogot. Boi bandingkon hita bani buku Tangis-tangis. Na paduahon, lang piga dokah nari iujungi hita ma ari-ari ni goluhta tahun 2021 on. Janah masukanta ma ari-ari ni goluhta bani tahun na baru, tahun 2022. Ibagas pangarapan, sura-sura ni Tuhan Naibata do na manlayak-layakkon haganupan ai banta. Dalani hita ma tongtong ari-ari ni goluhta ibagas na mangajamkon idop ni uhur ni Tuhan, na domma igoki marhitei Jesus Kristus, ase tongtong marhaluahon janah marhasonangan tongtong hita ibagas Tuhan in. Na patoluhon, na parpudi, domu bani teksta on adong lima janji ni Tuhan na pasti bani halak na porsaya. Na parlobei, ipardiatei Tuhan do hita bani haganup na masa banta. Rencana Tuhan rencana damai sejahtera. Anggo dilo-dilo hita, itangihon do hita. Anggo ipindahi hita Ia, jumpa hita do Ia. Pasuangonni do hita, ipaulak bani ianan na sonang marpardomuan pakon Tuhan. Halani ai, ulang mabiar bani goluh on. Tongon, lang adong ope hita na mambotoh aha na sihol masa bani tahun na baru on. Ibagas haporsayaon bani Tuhan, totap ma hita padohorhon dirinta, ai Ia do na mangkasomani hita. Ya, ai ma hatorangan pamungkah. Silahkan, iondoskon hanami bani na mangihut. Ya, iondoskon hanami bani panditata, Pandita B.D. Sumbayak, bekam pagi. Tanggal 26 lang. Holi, parpudi pagi. Domma, domma, domma. Oh, domma. Oh ya. Oh, langsung ma bai Pandita, kata istirahat ma lobei ham, Pandita B.D. ma lobei kunele. Aduh. Masuk sampan. Iya. Ya. Ama pagi, baik pagi. Ya, ya. Teksta ai ma humbani Pangungkabon 21 ayat 1 das hubani ayat 6a. Ya. Sonon ma hata ni Tuhanta. langit na bayu pakon tanoh na bayu. Dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu, ai domma salpu langit na parlobei ai, pakon tanoh na parlobei ai, laut ai pe seng dong be. Anjaha huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem na bayu, susur hun nagori atas, humbani Naibata, na pinasirsir songon tunangan, na pinajagar marayak paramangonni. Dob ai hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai mangkatahon: Tonggor ma, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Marianan ma Ia i tongah-tongah ni sidea, anjaha sidea ma bangsani, anjaha Naibata sandiri saor bani sidea. Anjaha apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea, seng dong be hamatean, age pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon seng dong be. Ai domma salpu na parlobei in. Dob ai nini na hundul bani paratas ai ma: Tonggor ma, bayu do hubahen haganup. Ambah ni ai ihatahon do: Suratkon ma in, hatengeran anjaha sintong do hata in. Lanjar ihatahon ma hubangku: Domma saud, Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni. Ai ma dasni. Tolong ani. Ya, dear. Topik minggunta ai ma Naibata do Alpa pakon Omega. Pangungkapon ai ma buku na marisi pangungkapon, penyingkapan, penyataan. Halani ai tergolong do buku apokaliptik atap penyingkapan. Bani buku on buei tanda-tanda atap simbol-simbol na ipakei sebagai alat komunikasi, laho pataridahkon na laho masa bahenon ni Naibata hubani kuria-kuria ampa dunia on bani panorang ai. Ibotoh hita do buei na paruntolon ni halak na porsaya, hona odoh-odoh, ipardakdak, isiksa, bahkan deba ipenjara songon si Johannes i pulau Patmos. Ambah ni on muncul ajaran-ajaran sesat na pakahouhon pe, pakon pondok hatahononta ma buei kepahitan, ai ma halani sidea totap mandalankon haporsayaonni. Martahan do sidea, lang ra mubah manadingkon Naibata. Ai ma keadaan na idompakkon ambah ni tuntutan roh humbani pamarentah Romawi bani panorang ijia. Na paduahon, itohu Naibata do si Johannes na tarbuang i pulau Patmos. Iparsahapkon do ia, ibere pangarapan marhitei tindakan ni Naibata na laho terjadi. Nini, suratkon ma on, janah padas ma bani kuria haganup, ai ma kuria na pitu, anggo ibasa hita bani Pangungkapon 1 ayat 11. Domu hujai do buei ipakei tanda simbol, na lang urah arusan secara umum, termasuk pamarentah Romawi panorang ai. Anggo bani kuria, ase iarusi, ulang terhalang penghiburan bani sidea na maruntol. Dengan cara na sonon, masyarakat umum lang iarusi parsahapan, gabe lang dong penghambat. Halani ai, Pangungkapon on buku na marisi penghiburan dengan bahasa simbol tanda-tanda bani kuria na marsitaronon. Tolu, teks on imulai marhitei hata, dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Tuhan pataridahkon sada ianan na marbeda humbani na ialami ni sidea bani panorang ai. Atap sonari hatahonku, paboa na sonari on laho salpu do. Istilah salpu laho patugahkon langit pakon tanoh, ai ma bani Kejadian 1 ayat 1 in, panompaon ai, domma iperbaharui, igantih bani langit na bayu pakon tanoh na bayu. Marbeda botul hubani laut, ya. Halani na ipertegas bani teksta on, laut seng dong be. Anggo tanoh pakon langit nongkan ai ipabayu do, tapi anggo laut seng dong be. Beda penekanan bani langit, tanoh pakon laut. Halani laut bani Bibelta Gati berkonotasi negatif. Bani Job 38 nini gunsang ni gilumbang na parsedahon. Bani Psalmen 89 ayat 10, anggo naik gilumbangni, Ham do na paminopkon. Anggo ibasa hita bani Jesaya 57 ayat 20, tapi halak parjahat songon laut na gunsang do. Bahkan age dob konsi teksta on, anggo ibasa hita bani ayat 8, teksta on kan sampai ayat 6a. Ijai isobut do ma nini partabas-tabas, parnaibata na legan ampa sagala parladung, parrupei do bani laut na gara ibahen apuy pakon hirtah. Ai ma gambaran laut na negatif bani Bibelta. Opat. Anjaha huidah ma huta na pinapansing, ai ma Jerusalem na bayu. Penyebutan Jerusalem na bayu, ai ma dunia lama pakon Jerusalem kota Daud, songon na terjadi bani panorang ai, adong do pendudukni. Ai ma patugahkon homa, ianan na bayu ai pe adong do pendudukni. Jolma na marianan ijai. Bahkan isobut songon tunangan na pinajagar marayak pamarangonni. Kondisi masyarakat bani ianan na bayu ai mencerminkan jagar, tunggung, damai, indah, malas uhur, bahkan salom. Ai ma patugahkon keadaan anggo Naibata marianan i tongah-tongahta, atap igoran gati Immanuel. Hita ma isobut gabe bangsa ni Naibata, na marianan bani Jerusalem na bayu ai. Nini ijai, apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Ya, ai ma mata ni sidea na menderita, sedo sagala mata. Halani konteks penghiburan do on. Seng dong be hamatean, pusok ni uhur, partangison, halojaon, domma salpu. Tungku siana palimahon hita ganupan. Tonggor ma, bayu do hubahen haganup, nini bai ayat 5. Hatengeran anjaha sintong do on. Janah ipatugah ma ise do na marsahap ai. Ai ma Naibata na manompa langit, tanoh, ampa haganup isini. Ia mambahen na adong on humbani na lang dong hinan. Markuasa do Ia bani haganup, age bani na dob dong pakon na laho dong. Bahkan isobut do, Ia ai ma Alpa pakon Omega, abjad Yunani do on, bonani pakon ujungni. Artini aha? Dong do torus bani sejarah humbani mulani. Simada panorang do Ia, janah saguru hubani do panorang ampa keberadaan na dong in. Janah goluhta sonari rap ibagas sejarahni do, sejarah ni Tuhan. Anggo iasomani hita humbani mungkahni, sonai ma torus das bani ujungni. Na paonomhon hita ganupan. Bani na imasuki hita tahun baru 2022, porsaya ma hita, domma i lobeita anggo Naibata, ai Ia do ujungni. Halani ai, tenger ma uhurta, janah porsaya ma hita, segala sesuatu boi do iubah Tuhanta na gabe malas ni uhur banta. Nini sair ni doding ai, suka duka dipakainya untuk kebaikan kita. Age pe agak hundokah hita maruntol, lang ibadah bersama i gedung gereja, misalni halani pandemi Covid-19, sonai homa pukulan berat bani bidang ekonomita, apalagi kenang hita keluarga, na dob parlobei manadingkon hita halani Covid-19. Tapi marhitei teks on, pos ma uhurta, porsaya ma hita bani Tuhanta, bani tahun baru 2022, ihasomani do hita tongtong. Ia do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni, Immanuel. Selamat tahun baru ma. Terima kasih. Ya, selamat tahun baru. Ondos ma hubani Pandita Monang. Ya, terima kasih. Untuk tanggal 26, humbani Johannes 1 ayat 14 das hubani ayat 18, nini sonon. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi, ididah hanami ma hasangapon ni, songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in. Gok idop ni uhur ampa hasintongan. Isaksihon si Johannes do Ia, nini do marsora na gogoh: On do Ia na huhatahon ai, na roh hun pudingku. Lobei hinan do Ia adong ase ahu, ai parlobei hinan do Ia. Humbani habayakonni do Haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Marhitei si Musa do ibere titah, tapi marhitei Jesus Kristus manjadi idop ni uhur ampa hasintongan. Ise pe lang na ongga mangidah Naibata, Anak na sasada in, na bani ambingan ni Bapa in, Ia do na pabotohkonsi. Ai ma das ni tene. Iya. Boi orang bagal tadi. Oke, siap. Oke, oke. Gabe daging ma hata in, ai ma na gabe judul ni pengantar ni. Secara umum anggo itarsingati hita ma hata ni Tuhan, ra ibagas pikiranta i ma mimbar, ia langgatan, hunja idah hita parambilan manaksihon ampa patorangkon ni gereja. Ra do homa tubuh ibagas pikiranta bahwa tapi tapatorangkon soal hal-hal na berhubungan pakon nagori atas. Anjaha isahapkon pitah bani ianan pakon panorang tertentu. Anggo i gereja parsahapan soal hata ni Tuhan, dob ai anggo i rumah atap i parhorjaan lang be dong hubungan pakon hata ni Tuhan. Boi ma bebas. Tontu anggo sonon do pikiranta, lang adong kaitan langsung be antara surga pakon tanoh on. Cara berpikir na iporluhon sasintongni ai ma cara berpikir na seimbang antara teori pakon praktek, ide, gagasan pakon aksi na ideal pakon na realistis. Haduasi maningon sadalan, lang alangan lopah. Haduasi saling mamorluhon, ase jumpa perubahan demi perubahan hubani hadearan. Humbani ambilan on jumpa hita do sonahan Naibata marhiteihon harorohni hu dunia on sihol patalarhon paboa halak na porsaya atap gereja porlu mambangun hubungan keseimbangan antara hasintongan hata ni Naibata pakon pergumulan-pergumulan na idompakkon hita sadokah goluhta i dunia on. Penjelasan teks. Salah sada na khas bani Evangelium Johannes ai ma halani lobih menekankon soal pendalaman teologis, lang sekedar patugahkon sejarah pasal Jesus. Anggo humbani Evangelium na tolu nari, Matius, Markus, Lukas, idah hita masa bani parroh ni Jesus hu dunia on. Bani Evangelium Johannes on, boi jumpa hita penjelasan pasal identitas pakon makna kehadiran Jesus hu dunia on. Gabe daging ma hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Hata firman atap logos na isobut ijon, ningon ibasa hita gabe bagian na utuh humbani Johannes 1 ayat 1. Bani mungkahni domma adong hata in, anjaha rap pakon Naibata do hata in, anjaha Naibata do hata in. Ayat on patugahkon pasal keberadaan Logos Jesus, domma adong humbani mungkahni, anjaha rap pakon Naibata Sipanompa in. Artini, na lobih mendalam humbani Logos ai ma hata, ide, gagasan na sempurna, na sasintongni lang boi icapai, tapi gabe patron bani jolma laho mangembangkon ide atap gagasan. Anggo isobut ma gabe daging ma hata in, sasintongni on sesuatu na lang boi ijalo pikiran ni jolma. Tarlobih ma pikiran filsafat Yunani bani panorang ai. Logos ai ianggap sebagai na ilahi. Hasaksian na binahen ni Johannes sihol patugahkon bahasa sesuatu na lang boi icapai ai domma roh anjaha gabe daging, masuk hu dunia hajolmaon. Bani istilah teologi, kalimat gabe daging isobut do on marhitei sada hata, ai ma inkarnasi. Na roh humbani bahasa Latin incarne, bahasa Gorik ai ma en sarx. Artini ai ma ibagas daging, hata, firman, logos, na domma dong humbani mungkahni ai, rela gabe daging. Songon jolma na mangahapkon sitaronon. Na paduahon pamahaman ai, ipertajam marhitei hasaksian na mangkatahon, anjaha marianan i tongah-tongahta. Ya, pengertian marianan ijon ai ma berkemah, berdiam bersama dengan. Sedo pitah patugahkon ianan, tapi dihut do mangalami suasana na ibagas kemah ai, sarumah pakon jolma. Jadi poin na boi ipahami hita ai ma, na sempurna, na lang boi icapi jolma, na ilahi ai, domma boi ididah, iahapkon, ampa ialami jolma on, marhitei idop ni uhur ni Naibata. Barita i tongah, barita malas ni uhur, umbagas ambilan on ai ma, bahasa hata ai logos, na menurut pikiran ni jolma panorang sebagai sesuatu yang sempurna atau na lang boi iperayah jolma, ai ma na roh hun tongah-tongah ni jolma on. Na so mungkin ni uhur ni jolma, tapi sisirah Naibata roh manoguh hita marhitei ni dunia on. Pengakuan ni Johannes dob manaksihon peristiwa inkarnasi ihatahon do. Jadi ididah hanami ma hasangapon, songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in, gok idop ni uhur ampa hasintongan. Kata kunci ijon ai ma hasangapon, kemuliaan. Adong pemahaman na baru. Hasangapon na sadokah on ianggap sebagai bagian surgawi, domma gabe boi ipahami jolma na mardosa. Anjaha imungkinkon ma ia masuk hubani hasangapon ai, halani domma ibuka Naibata dalan hujai. Laho mangarusi lobih bagas pasal on, boi maningon hita bani tulisan ni Paulus. Ai ibotoh nasiam, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus na bayak hinan, gabe miskin halani nasiam, ase bayak nasiam halani sombuhni ai. Ya. Ampa sonai homa marhitei tindakan pengosongan diri. Dalam Gorik, kenosis, Filipi 2 ayat 6 sampai 10 ai bahwa atas pemikiran na dong bani Kristus ai ma manadingkon hasangapon, sirsir mamake rupa jabolon, laho paluahkon. Paluahon ai boi masa halani marhitei Kristus. Sasintongni Naibata sirsir atau rela palumeihon diri, mengosongkan diri on, on ma mambahen hal-hal sorgawi gabe boi ipahami hita jolma, anjaha terjemahkon ai bani goluh ampa pergumulanta. Jadi hasangapon ai sedo sihol gagasan tumang atau ide tumang, tapi domma gabe sebuah kenyataan realitas na boi iahapkon hita anjaha ialami hajolmaon. Bukan on, hasangapon ai dimungkinkan boi Natal-Natal orang bah. Das hubani na kalangan terkecil sekalipun. Dalan hujai, do na isobut bani ayat 16, humbani habayakon do haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Sedo halani usaha atap halani na patut hita manjalo haluahon songon jaman Musa, tapi halani na binere do hubanta, ai ma idop ni uhur. Refleksini. Kehadiran Kristus Natal ai maningon ididah hita do sebagai sada cara na binahen ni Naibata, ase boi hita jolma on maluah. Ase utuh hita mamahami ampa manjalo haluahon na binahen ni Kristus. Maningon ipahami hita humbani dua arah secara seimbang. Adong hubungan na terjalin antara Naibata na i nagori atas pakon jolma na i tanoh on. Artini ai, ibagas na masahapkon atap aha pe pasal Naibata, lang boi terlepas humbani jolma ampa pergumulan na idompakkon. Sonai homa ibagas na masahapkon ronsi marranggihon atap patosahon goluh ni hita jolma, lang boi tanpa kehadiran ni Naibata. Kenyataanni, ra do gati idompakkon hita paruntolon atau pergumulan tanpa melibatkan Tuhan. Atau ra do pandei hita masahapkon pasal Tuhan, tapi iabeihon hita realitas atap na masa i sekitarta. Marhitei ambilan on, ipahami hita do bahasa holong ni Naibata na sonin bayak ni maningon isobut do ai secara aktif homa. Ase boi haluahon ai sungguh-sungguh boi iahapkon hajolmaon on i tongah-tongah ni pergumulan. Sonai ma hita mamaknai ase hata ni Tuhan ai boi homa gabe daging, gabe fakta. Patorangkon holong lang sungkup marhitei teori atap ide, tapi ningon mambuka mata, tangan, sonai age na dong banta laho mangkaholongi hasomanta. Pesta Natal memang sada perayaan Kristiani na porlu sonari sedo soal sonaha kemeriahanni, tapi aha do arti ni pesta ai bani goluhta sehari-hari? Humbani ambilan on, dear ma ra hita mangevaluasi arti perayaan. Manayao sasintongni sedo soal pesta atap makanan-makanan, tapi sonaha do menerjemahkon maksud Natal ai. Natal secara tegas sasintongni barita malas ni uhur do, halani domma roh mambagihon dirini laho paluahkon hita. Ya, ison disebut Logos ai. Gabe miskin do ia laho pabayakkon hita. Ai lang talup do namin hita mamestahon ai marhitei na berbagai pakon sesama, terlebih ma ai pakon sidea na mungkin iabeihon hita sadokah on. Tontu dilo-dilo Natal ai, ai ma ase sabuei-buei jolma mangahapkon malas ni uhur ibagas goluh on. Ijon ma hita mangarusi paboa hata ai, sedo pitah ide atap gagasan, tapi domma gabe aksi. Sadari on, ai ma ulang tahun na maposo GKPS. I tongah-tongah ni goncangan ni jaman on marhitei hamajuon teknologi digital, sasintongni kaum muda maposo itantang do sonaha patedahkon kedewasaan haporsayaon. Domma lambin dohor hata ni Tuhan hubanta. Domma boi ibagas genggaman sonari marhitei Bibel digital i handphone. Domma boi homa sonari ambilan na ibagas YouTube. Domma boi hatorangan ambilan bani Google. Gagasan semakin banyak. Tapi sonaha hita menerjemahkon ai bani sikap pribadi pakon sikap dompak sesama. Gimana caranya? Katanya bisa. Domma tongon lambin paham hita pasal hata ni Naibata bani panorang sonari on. Panutup, sada halak na margoran Dietrich Bonhoeffer ongga do paingatkon ase hita terus marlajar mangidah sesuatu hun sudut pandang bawah. Ai ma sonaha cara pandang ni sidea na tarbuang, na marsik, na niodoh-odoh, pakon haganup sidea na marsitaronon. Hunjai do taridah arti inkarnasi ai, gabe daging ma hata in. Ai ma das ni na boi Ya, terima kasih ma hubani nasiam Bapa Pandita, sonai homa inang penginjil na dob padaskon hatorangan ni opat perikopta tene. Ai ma tutu tanggal 25 Desember, 26 Desember, 31 Desember, 1 Januari 2022. Domma tangkas nangkanai itangar hita, ibotoh hita, ipatut hita tene. Hita na hadir bani panorang on majelis pakon PHMJ bahatni 142 halak, di luar daripada pendeta pakon inang penginjil. Jadi baik kita tetap dua sesi, holi mangayak sesi paduahon, halani ijon do Bapa Panditanta Jahenus pakon Pendeta Edwin, holi berenai bani sidea tene manambahi. Ya, ase pungkah hita ma sesi na parlobei. Boi Saragi. Boi marsungkun, boi mar-sharing, boi manambahi. Na parlobei. Saragi. Bapak Porhanger, Lilitan, Jamulianer Saragi. Ya, baru Porhanger hun Lubang Buaya, dong do. Alani ma pungkah Porhanger, mungkin Porhanger ma kan lobihon. Jatah ni Porhanger. Boi, boi, boi. Ya, berarti nomor 2, Tua Remansen. Ya, jadi ulang tahun na patoluhon, hun Cipayung tene. Ma ro? Patoluhon, tulang, calon porhanger. Oh, na patoluhon. Sosok, sosok. Sintua Dewi. Ah, itu kan. Ah, anggo lape kan calon do ganup. Amin, amin, amin. Mantap, mantap. Ya, tolu. Au sada porhanger. Ya, sintua. On, Wapeng. Ya. Sintua Sinaga, John R. Sinaga. Wapeng tene. Wapeng, Sipayung. Dong, nami sada, nami sada Cibubur. Ah, Sintua Gunawan Purba tene. Ya, ya. Gunawan Purba. Wapeng, Wapeng. Cibubur, Wapeng. Ya. Sada, dua, tolu, opat, lima. Sada nari, ase onom. Nah, sonari ma tambah homa hita, ma jadi 156, berarti 100 sadia ma on, 144 na hadir. Oh, malas uhur. Makin semangat do halani akhir tahun on mangayaki. Ya, jadi on ma na lima ma lobei, parlobei humbani porhanger Cililitan, Sintua Jamulian Saragi. Silakan, Pak. Terima kasih hubani Wakil Ketua Resort, sintua nami, Sintua Silalahi. Horas sobat haganupan. Ya. Horas. Terima kasih hubani Bapa Pandita pakon Inang Penginjil Wanita na dob padaskon bahan ambilan bani piga-piga perikop nongkan tene. Hanami humbani 1 Januari 2022. Humbani buku Pangungkabon 21 bani ayat 1 das hubani 6, ai ma bindu 21, langit na bayu pakon tanoh na bayu. Bani perikop na dob ipadas Bapa Pandita B.D. Sumbayak, bahasa buku Pangungkabon on, ai ma pangungkabon ni si Johannes tene. Memang agak maol do aruson pangungkabon, ya, penyingkapan hal-hal yang akan terjadi maupun yang terjadi. Nah, setelah ibaca-baca nami tene, adong piga-piga poin na perlu pendapat dan sekaligus penjelasan humbani Bapa Pandita na ihubungkon hubani 1 Januari 2022. Mase ibahen buku Pangungkabon on kira-kira bani ambilan di awal tahun, bona ni tahun na sihol boluson manipat satahun. Ai ma na parlobei nini ijon, dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Sada kata, makna kata, kalimat yang perlu kita kira-kira pahami, aha do maksud ni si Johannes bani langit na bayu pakon tanoh na bayu bani tanggal 1 Januari. Ai na parlobei. Na paduahon, anjanah huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem na bayu. Aha do maksud ni ai? Huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem. Nah, mase ihatahon si Johannes pangungkabon ni ai, mase ihatahon 1 Januari ai ma sada huta na pansing, ai ma Jerusalem na bayu. Halani tahun baru ai do ai, ase ihatahon na baru, ai na paduahon. Na patoluhon, mase ihatahon. Nah, mase ihatahon songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Anggo ipajagar kan ipatunggung do maksudnya i. Kenapa dia membuat perumpamaan? Mase ia mambahen penyingkapan songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Aha do maksudni ai tene. Na paopatkon, ihatahon use ijai, dob ai hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai, na mangkatahon, tonggor ma, on ma ia ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Tonggor ma, on ma ia ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Nah, i tongah-tongah ni jolma, mase ihatahon si Johannes kalimat ai bani awal 1 Januari. Aha do maksudni ai? Kira-kira ase boi hita na porsaya hubani Tuhan Naibata bani awal tahun ai, ase ulang ganggu do hita laho mandalani manipat bani satahun ai. Nah, kira-kira memang agak maol do arusan nami, i basa-basa nami pe songon nongkan nihatahon ni Bapa Pandita bani bindu 1 ayat 1, ai ma masalah pangungkabon bani si Johannes i Pulau Patmos, memang agak-agak sulit do pemahaman nami ijai bani na ihatahon, na mangkatahon atap aha na nididahmu, suratkon ma in bani sada buku anjaha tongoskon ma bani kuria na pitu ai. Nah, bani kuria na pitu ai. Nah, jadi kan bani pemahaman nami, ketika si Johannes laho padaskon on i tongah-tongah ni kuria na pitu ai, kira-kira sonaha do maksudni si Johannes ase boi itarima kuria na pitu ai pangungkabon-pangungkabon na terjadi i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Nai do maksudni ai, ai ma humben nami. Terima kasih. Ondos use hubani Wapeng. Ya, pakon ni wakil. Terima kasih. Nah, holi sekaligus ma. Sonari hubani Sintua Remansen. Ya, terima kasih. Shalom banta haganupan. Wah, lang tartangar? Tartangar do, jelas do, jelas. Tartangar. Tartangar do kan? Oke, oke. Ya, terima kasih. Terima kasih tene ibere panorang bannami. Mohon maaf, anggo agak ganjang holi. Na parlobei iurutkan nami tene humbani Lukas. Bani ayat 1 anggo menurut hanami, ijin ikatahon bahwa itu pada waktu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah. Itu adalah menggambarkan ada waktunya. Jadi bani panorang ai ma Yesus itu akan lahir. Artinya itu terukur. Terukur janah dan itu benar-benar lahir. Ase clear banta haganupan bahwa bani panorang Kaisar Agustus itu ada di sejarah dan di situlah Yesus itu akan lahir. Nah, jadi anggo adong halak mangkatahon na legan-legan, kita bisa sangkal bahwa fakta sejarah mangkatahon itu ada. Nah, dob ai bani ayat 4 itu kemudian disinggung si Daud. Si Daud domma ibagah-bagahkon mulai hinan bahwa an keturunanni akan lahir. Nah, kita tidak tahu, kita melihat idah kita ma sonaha jenges ni rancangan ni Naibata, kebetulan isuruh haganupan hu Betlehem, hu kota masing-masing, dan Maria dan Yosef kemudian pergi ke kota Daud karena mereka keturunan Daud. Maka genaplah apa yang dinubuatkan i Nabi Mika. Nah, jadi inilah rancangan yang indah itu dari Tuhan itu, bahwa haganupan rencangannya tidak ada yang meleset dan semuanya Dia perhitungkan dan tepat bani panorangni. Nah, kemudian bani ayat 7 ini akan menarik. Nah, pertama isobut anaknya yang sulung. Anaknya yang sulung bukan berarti anak duniawi tene. Jadi anak yang memang dilahirkan halani Roh Kudus. Nah, dob ai dia di dalam palungan. Bannami, hanami lagi kebetulan merenung-renung, idah kita bahwa Maria melahirkan janah niombahni Yesus on ibaen di dalam palungan. Kemudian yang pertama mengetahui kelahiran Yesus juga adalah gembala. Nah, kemudian pada waktunya nanti Yesus mengatakan, "Akulah gembala yang baik." Lalu dilanjut homani perintah hubani susianni, "Parmahani ma biri-biriku." Jadi haganupan on merujuk hubani gembala. Nah, seorang gembala, apa makna gembala? Walaupun i kebudayaan Israel, kedudukan gembala itu bukan kedudukan yang terhormat. Nah, jadi ternyata Yesus itu datang hubani orang-orang yang terpinggirkan nongkan domma isobut tene. Nah, nai ma, jadi mari kita rangkai mulai han palungan, kemudian ipatugah hubani parmahan, supaya Yesus menjadi gembala yang baik, parmahani ma biri-biriku. Nah, ini semuanya berarti menjadi gembala dan digembalakan, gembala sidang, pakon seterusni, itu yang menjadi poin ni bani Lukas tene. Nah, dob ai iteruskon hita bani Johannes. Nah, bani Johannes sayangnya ikatahon bahwa gabe daging ma hata in dan firman itu diam di antara kita, tetapi unang lupa hita, Johannes juga mengatakan bahwa terang itu ada di dalam dunia dan dunia tidak mengenalnya, atau dunia tidak menjadi terang. Maaf, dunia itu tetap di dalam kegelapannya walaupun terang itu udah ada di dalam dunia. Nah, jadi ini memang menjadi pertarungan hubanta bagaimana kita bisa menjadi merebut terang na ihadirkan oleh Yesus itu. Nah, jadi dia sudah ada, sudah menjadi manusia, tetapi dunia tidak mengenalnya. Bahkan dunia menolaknya, dunia menyalibkannya. Nah, on menjadi hal tersendiri homani tene. Walaupun nah, menarik bani ayat 16, karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Sayangnya kita menerima kasih karunia, mungkin haganupan do hita menerima kasih karunia, tapi lang haganupan mendapat keselamatan. Nah, jadi haganupan do hita diberikan terang, tetapi banyak orang yang menolak terangnya, banyak orang yang masih tetap di kegelapan tene. Ya, jadi bahkan ayat 18 on menjadi catatan homa bennami bahwa hanya anak itu yang mengenal, melihat Allah. Jadi anggo adong halak pengkhotbah-pengkhotbah mangkatahon udah berapa kali naik turun dari sorga, udah berarti udah nggak benar itu. Nah, kemudian bani Jeremia ayat 10, di situ sangat jelas mengatakan bahwa apabila telah genap 70 tahun bagi Babel, artinya Tuhan punya rencana 70 tahun dan itu adalah mutlak. Nah, age pe ikatahonni do anggo bani i atas ibasa hita, selama 70 tahun itu tetap ajalah kalian anggo adong na menikah, menikahlah. Anggo adong na marsari, marsarilah. Artinya dijajah pun kalian selama ibuang pun bangsa Israel selama 70 tahun, maka Jangan menjadi kesusahan itu, pergumulan itu yang lebih dominan. Tetapi tetap ma hanima ibagas Ahu, halani ibani ayat 12, anggo martonggo hanima hu Bakku, maka Aku akan mendengarkan. Artinya susah pe nasiam, susah pe pargoluhan, bahat pe pergumulan, Tuhan sudah menentukan bahwa pergumulan itu sekian lama. Kemudian, tetapi kalau kita juga berdoa, maka Tuhan juga akan mendengarnya. Artinya jangan pergumulan on, oke, berat pergumulan iya, tetapi jangan menjadi pergumulan ini yang lebih dominan. Tetapi kedekatan kita, orot hubani Tuhan, iman kita, itulah yang harus lebih dominan tene. Nah, dob ai na terakhir bani pangungkapon. Mohon maaf, mungkin sekaligus tene berpendapat pasal ni Porhanger Cililitan nongkan, bahwa memang wahyu itu, pangungkapon adalah ungkapan-ungkapan secara simbolik yang mengatakan bahwa Tuhan itu tetap memelihara umatni. Tuhan itu tetap, age sonaha pe pergumulan, maka Tuhan itu tetap ada. Nah, bani na memasuki tahun 2022, kita mau diingatkan, mungkin 2022 COVID masih ada, mungkin 2022 pergumulan masih tetap banyak, tetapi jangan lupa akan ada langit yang baru. Itu adalah pengharapan. Akan ada bumi yang baru. Nah, bahkan di ayat 2 dikatakan, maka pengharapan itu, langit yang baru itu sama seperti pengantin perempuan yang berdandan. Begitu bahagianya pengharapan itu, begitu indahnya masa depan itu, begitu indahnya hari-hari yang akan kita lalui di tahun 2022. Anggo tetap orot hubani Tuhan. Pergumulan pasti ada, masalah pasti ada, tantangan pasti ada, tetapi nongkan ai kita diajak untuk melihat itu dari sisi yang iman mungkin ya, lang han sisi ya, han sisi mungkin pergumulan, tapi jangan itu membuat kita gabe mandole, gabe berputus asa. Nah, karena Tuhan mengatakan tidak akan ada lagi air mata, tidak akan ada sukacita, akan ada langit yang baru, bumi yang baru, semua yang indah-indah dijanjikan Tuhan, dan itu yang menjadi pengharapan. Halani Tuhan itu adalah Allah yang Alfa dan Omega, Allah yang Maha Kuasa. Nah, mungkin ai ma otik tene. Jadi ya benar itu, mari kita masukin di tahun 2022 dengan pengharapan yang baru. Ulang holi, ya 2022 adong pe COVID. Ya 2022 maka suram haganupan. Enggak, jadi anggo hanami agak sepakat do 2022 diawali dengan ayat ini bahwa akan ada masa-masa yang indah di depan kita, yang indah dalam artian ya bukan berarti indah-indah secara harafiah tene. Nah, tetapi kalau kita tetap berpengharapan, kita tetap mau dituntun oleh Tuhan, maka hidup kita akan indah. Nah, ai ma otik humbannami, holi koreksi pendeta pakon inang bipo tene. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani Sintua Remansen. Sonari lanjut ma hubani Sintua Ratna Dewi Sumbayak, calon parhanger. Ya, Tulang, terima kasih. Salom ma hubanta haganupan, terima kasih hubani nasiam, Bapak Pendeta nami haganupan, pakon inang bipo, na boi mambohali hanami ibagas sermon on. Sukun-sukun na parlobei dari 25 Desember nongkan ai, bahan yang diberikan Bapak Pendeta Resort ai sebenarnya on sangat sederhana, tapi merasa tergelitik untuk tetap menanyakan mengenai atau ham bahwa memang peristiwa Natal itu sebenarnya memang bukan di kelahirannya, tetapi di karya keselamatan Tuhan datang Dia untuk menebus dosa. Tapi secara kenyataan nih, perayaan-perayaan kita itu lebih kepada penunjuk, anggo salah on, mohon maaf, lebih kepada kelahiran, kelahiran yang kita selalu ke kandang domba, kelahiran. Tapi untuk karya keselamatan ai, lebih kita ke datangnya itu ke Paskah. Ke Paskah, bagaimana Tuhan menyalibkan. Padahal sebenarnya kedatangan Tuhan yang pertama adalah pintu gerbang untuk kita bisa diselamatkan. Tapi poin-poin on lang begitu tajam pada saat Natal atau mungkin au dan hubani sekolah minggu juga kadang songon au ma pribadi, isungkun si Hosanna ma. Natal itu apa ma? Saya selalu akan menjawab itu hari kelahiran Tuhan Yesus. Jadi kita memperingati ulang tahunnya. Berarti Tuhan Yesus sudah umur berapa ma? Ulang tahun yang keberapa? Stop, lang boi be uhata aha, kuteruskan ulang tahun yang keberapa ya. Karena aku lah selalu datang kepada kelahirannya, lang kepada karya keselamatannya. Karena mungkin juga ketika aku juga sekolah minggu, mungkin itu memang yang ada. Jadi memang meluruskan on mungkin dari dakdanak nari, mungkin bahwa karya keselamatan itulah yang paling besar yang perlu kita sampaikan, bahwa Tuhan Yesus itu lahir. Jadi yang mau husungkun bani Bapak Pendeta, meluruskan on, meluruskan bahwa Natal itu adalah kedatangan Tuhan, Dia mau jadi rela miskin untuk kita kaya dan karya keselamatan ai. Sonaha ma memutarbalikkan on untuk anak-anak sekolah minggu khususni. Ai ma na parlobei. Terus yang kedua tadi 26 Desember. Tadi pembuka ni dari Bapak Pendeta Hamonangan memang luar biasa. Di mana pun kita, ya memang status kita seperti kita majelis-majelis di kantor, di mana pun kita. Biar terjadi gabe daging ma hata in. Tetapi contoh sederhana aja, Bapak Pendeta, anggo memang gabe daging ma 26 Desember, gati ma on sanggah lape dong Covid, na beribadah ijon pita pemuda do. Anggo dong misalni anakni na ambil bagian dalam ibadah ai, roh ma orang tuani. Ai ma pengalaman. Jadi sonaha ma hita mangkatahon gabe daging ma hata in untuk bisa begitu, untuk kita bisa juga datang pada Natal 26 Desember on. Itu contoh-contoh yang konkret yang memang kita bisa, kita lebih, aporia kita itu lebih ke 24 dan 25. Sementara anggo gabe daging ma hata in, semangat kita untuk beribadah 26, makana boi hubere bani tanggal 26. Baru tanggal 31. Ihatahon inang Bipo nokan hatorangan ni, memang bagaimana kita memandang kasih kuasa Tuhan yang luar biasa itu, kita selalu salah. Salah dalam arti kita ketika kita dalam pergumulan, kita merasa Tuhan tidak ada. Memang kalau kita renungkan, padahal Tuhan itu sudah luar biasa, tapi memang kita selalu salah memandang Tuhan itu. Kita lupa menghitung berkat-berkat yang sudah lebih, kita selalu datang daripada pola pikir kita, bahwa Tuhan itu tidak mengasihi kita, Tuhan itu meninggalkan kita. Ai ma na boi hubagi tanggal 31 Desember on. Jadi memang mengembalikan bagaimana Tuhan itu benar-benar setia, songon ihatahon ham, suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Jadi walaupun duka, ya tetap memang Tuhan itu setia dan sayang pada kita. Duka itu dibuatnya untuk kita naik kelas iman kita. Ai ma kenyataannya. Tapi secara aha, sering kita salah memang. Ai ma na boi hubagi tanggal 31 Desember, pakon Wahyu 1 Januari, ya, semakin menguatkan ma Alfa pakon Omega, bahwa Tuhan itu adalah awal dan akhir. Semangatlah kita memasuki tahun 2022. Ai ma na boi hubagi. Terima kasih. Terima kasih, Tulang Wape. Kembali. Tulang. Ya, terima kasih hubani Inang Sintua Ratna Dewi. Sonari lanjut ma hubani Bapa Sintua John Sinaga. Iya, terima kasih bani panorang ni na ibere bennami tene. Malas uhur memang hanami pe manyoroti do humbani pangungkabon, mungkin halani mungkin dong ma ijai adalah PHMJ mungkin na martugas tene. Jadi perlu adong penegasan-penegasan na perlu ipahami hanami. Jadi ai ma na judulni, ai ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Anggo on memang boi ma ihubungkon hita hubani tahun na baru. Boi ma ibuka hita. Tapi masuk hita hubani ayat na parlobei, dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Domma salpu langit na bayu pakon tanoh na bayu na parlobei ai, ai laut ai be seng adong be. Anggo masuk ma hita hujon, seolah-olah ini menceritakan hal na laho roh. Nah, sementara hal-hal na laho roh on kan mungkin boi ma ipahami hita sonaha do masa depan ni kehidupan on, hu lobeian ni on. Kan ai do, memang ijon do memang hita agak mahol untuk padaskon on, halani anggo hurang do pangarusionta tentang iman percayanta hubani Tuhan, bahwa aha na laho sihol sisahapkononta untuk hari yang akan datang. Mungkin bahat do halak menyangkal, ah, songon on ma, nah, kan ai do. Jadi imasuki hita use hubani ayat na paopatkon, anjaha hapusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea. Seng dong be hamatean ampa pusok ni uhur, age partangisan, age halojaon seng dong be, domma salpu na parlobei in. Anggo ihubungkon hita on hubani tahun na baru, ai ma 1 Januari 2022, ijon memang porlu do hita, tarlobih hanami, mempunyai konteks aha do na laho sipadason halani mandalani awal tahun na baru. Ibon bani teks on, ituliskon bani ayat 4 on ihatahon ni, seng adong be partangisan, seng adong be hamatean. Jadi on ni uhurnami hubani Bapak Pandeta, ase agak jelas manjelaskon on, ase ulang terjebak bani nats on. Holi kan adong do ijon ihatahon, seng adong be hamatean, seng adong be partangisan, seng adong be paruntolon, kan ai do bani ayat na paopathon on. Tapi anggo on ma mungkin porlu ibere hubennami panorangan atau keterangan, ase lebih masmas hanami memahami, janah masmas hanami padaskon hata ni Tuhan, ai ma bani tanggal 1 Januari 2022. Ai ma mungkin na boi padas hanami, anggo selanjutni nangkon ai domma ipadas porhanger Cililitan, domma dapot hanami piga-piga, halani memang nangkon ai aha na isungkun porhanger Cililitan, ai do na domma icatat hanami memang bani nas nami on. Berarti na hurang manto na laho sisungkunonnami hubani Bapak Pandeta. Tarima kasih ma bani panorang na domma ibere hubennami, sonai ma, tarima kasih ma. Ya, terima kasih Bapak nami. Sonari lanjut ma hubani Sintua Gunawan Purba, Bapeng Cibubur. Ya, berkampa. Ya, terima kasih, Wakil Ketua Resort selaku moderator. Ya. Tertangar do? Jelas, jelas, rekam, jelas. Oke. Terima kasih juga tononami bani Bapak Pendeta pakon inang penginjil wanita. Jadi hanami lang menanggapi tapi menukun, alani kurang pangarusi secara dogmatik ataupun secara teologi terkait dengan ambilan Pangungkabon 21 ayat 1 das humbani ayat 6a. Sebelum ni domma sekilas igambarhon pakon Bapak Porhanger Cililitan terkait ambilan tahun baru. Jadi na laho ipadas hanami ijon, memang kan wahyu yang ditulis Rasul Paulus pada pembuangan di Pulau Patmos, memang ini wahyu agak sulit dipahami, ya, kitab Pangungkabon. Halani memang menggunakan lambang-lambang atau simbol-simbol atau kiasan. Jadi konon katanya kitab Wahyu juga mengutarakan pemikiran-pemikiran kesusastraan apokaliptik. Nah, katanya kesusastraan itu yang kami searching di Google, pemikiran itu sudah berkembang di zaman abad kedua sebelum Masehi sampai dengan abad kedua Masehi. Nah, sukun-sukun nami, anggo idah hita, kitab Wahyu diyakini merupakan penglihatan Johannes ketika dibuang di Pulau Patmos. Nah, ada kaitanni dengan apokaliptik ai, ya, kesusastraan ai. Bisa saja kemungkinan dibuat-buat ataupun dikembangkan, ya, sampai dengan sekarang menjadi hal yang boleh dikatakan memberikan pemahaman kesusastraan. Kemudian na paduahon masuk humbani hatorangan teks, ya. Hatorangan teks i ayat 1, langit na bayu pakon tanoh na bayu, laut ai pe seng dong be. Jadi anggo idah hanami, ya, ibagas hatorangan teks ihatahon, tulisan Bapak Pendeta B.D. Sumbaya, laut berkonotasi negatif. Berbeda dengan langit dan bumi. Ya. Mungkin laut karena identik digambarkan dengan gelombang ataupun ombak. Mungkin on perlu penjelasan lebih lanjut mengenai laut berkonotasi negatif. Nah, selanjutnya pada ayat 2 das humbani ayat 4 digambarkan Jerusalem na bayu. Ya. Jerusalem na bayu mencerminkan hal na jagar, punggung, damai, indah, malas uhur, salom. Ai do ibagas hatorangan ni teks. Tapi dalam konteks penghiburan, ya, songon ipadas sebelum ni, mase hal yang tunggung, damai, indah, memang kalau konteksnya ke tahun baru memang cocok. Tapi katanya konteksnya dalam hal penghiburan, ya, seolah-olah memang ada persoalan sebelumnya. Sebelum, seolah-olah ada hal yang larut dalam kedukaan. Mungkin on perlu penjelasan lebih lanjut. Nah, terakhir ayat 5 pakon ayat 6 mengenai Jerusalem yang baru. Adong kaitan ni dengan Alfa dan Omega, yang awal dengan yang akhir. Tapi adong homa doktrin ataupun pendapat-pendapat mengatakan Jerusalem yang baru itu bisa menjadi yang awal dari kehidupan ataupun akhir dari kehidupan. Jadi ai ma sukun-sukun nami, mohon pencerahan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Hubanta haganupan, terlebih nasiam na dob adong manungkun pakon na sharing tene. Adong lima halak, jadi domma icatat nasiam tene, nangkinan na parlobei Sintua Jamuliana Saragih, adong kurang lebih lima. Langit na bayu, mase pangungkapon ibaen bani awal tahun, huta na pansing, Jerusalem na bayu, aha do maksudni, pakon sora na gogoh. Nah, jadi adong lima nangkin ai sukun-sukun, baru anggo humbani Sintua Remansen, masukan-masukan atau pemaparan, adong nangkin ai setiap humbani Lukas, Johannes, Jeremia, Pangungkapon, nah, adong nangkin ai tartulis ganupan. Baru humbani Sintua Ratnadewi, tetap do melalui untuk tambahan, adong sukun-sukun perayaan lebih banyak untuk kelahiran. Hape anggo sebetulni Natal adalah karya keselamatan. Nah, naha do pajolaskon ai lebih matang. Baru hun Johannes gabe daging ma hata in. Nah, humbani Ratnadewi. Kan Jeremia pe adong nangkin ai piga-piga sukun-sukun, pakon humbani Sintua Jona Sinaga, Pangungkapon, hampir sarupa nangkin ai humbani parhangit tene, pakon humbani Sintua Gunawan Purba. Ya, ase ondos ma hubani nasiam. Marbagi ma nasiam. Ya. Naha ma hita bagion. Ya, gia parlobei, na bagian ni. Iya, marsibuk bagian ni tanggung ai. Ama parlobei. Iya, parpudi ma mungkin, Pandita B.D. Sumbayak, kalau ni ganjang imu. Purhangir ai ganup ra marbulan petugas, adong ra sesongon na sonai ai banggi. Iya, na parlobei hamba nami otik dasa terkait hubani hanami tanggal 25 Desember. Ya, jadi memang luar biasa songon na tahun ni purhangir talubang buainokan, luar biasa sonaha Naibata merancang sebagai sutradara yang hebat, merancang partubuh ni Jesus. Nah, termasuk memakai sensus na ibaen Kaisar Agustus, laho padaskon penggenapan bani Mika 5 ayat 1. Nah, begitu hebatnya rancangan ai, sampai-sampai kekuasaan politik pe bisa Tuhan pakai laho padaskon sura-surani. Apalagi ma hita on kan, kira-kira sonai mungkin otik pasal kaitan ni refleksi ni hubanta. Nah, mangihut pasal kesulungan, memang bani tradisi Alkitabta pasal kesulungan itu mencakup hak dan warisan. Nah, mencakup hak dan warisan. Jadi ketika adong sahalak bani kacamata Alkitabta itubuhkon sebagai anak sulung, itu langsung memperoleh hak kesulungan, baik na iakui keluarga dan budaya. Nah, jadi laho mangkatahon hubani Jesus sebagai anak sulung, dia juga memiliki hak dan warisan pasal harajaon ni Naibata. Nah, jadi ai ma pasal kesulungan, baru Maisobut hanami nongkan ketika Lukas mangidah partubuh ni Jesus, sihol ia mangidah bahwa partubuh ni Jesus on adalah keberpihakan kepada kaum marginal. Sonaha Lukas sihol mangidah bahwa partubuh ni Jesus adalah pataridahkon makna universalitas Injil, bahwa Injil itu berlaku bagi semua orang. Nah, idah hita sonaha Yesus bukan lahir dari pusat kekuasaan, tapi lahir di pinggir, bukan lahir dari pentas politik dunia na hebat, tapi justru dari na isobut nongkan adalah gambaran-gambaran kesederhanaan, gambaran-gambaran kemiskinan, adong palungan, adong lampin, adong harang ni pinahan, pakon berita pertama kelahiran Tuhan Yesus justru bukan kepada kaum hebat, tapi kepada kaum marginal juga, gembala. Nah, berita pertama. Nah, ai ma mungkin untuk tanggal 25 humbani porangerta, humbani Sintua Dewi Sumbayak, calon porhanger. Memang isobut hanami nongkan bahwa Natal, naha do hita ase ulang soh di kelahirannya. Bukan di kelahirannya, tapi di keselamatannya, keselamatan na binobanni. Halani bahat hita, kita terfokus pada kelahirannya, tapi lupa hita bani missio Dei. Misi na iboan marhitei kelahiran ai. Anggo soh bani kelahiran do hita, aha bedani ahu pakon Jesus? Hita pakon Jesus, apa bedanya? Nah, anggo memang hanya ijai hita berkutat, di kelahirannya saja. Artini, naha do hita mangidah Natal, jangan berhenti di Betlehem. Jangan berhenti di palungan. Jangan berhenti di kandang domba. Tapi ningon boi hita masuk songon pangidah ni halak Majus. Pangidah ni halak Majus secara simbolik, sonaha sidea na mamboan emas, kemenyan dan mur. Na manggambarhon, ai ma horja ni Jesus. Manggambarhon sonaha bahwa dia akan mengalami kemuliaan, penderitaan, dan kematian. Nah, jadi ningon sonai ma hita mangidah partubuh ni Jesus on secara menyeluruh songon pangidah ni halak Majus ai. Ase boi makin bermakna kelahiran Tuhan Yesus bukan semata-mata partubuhni, tapi ningon masuk kita melangkah lebih jauh lagi bahwa partubuh ni Yesus tidak akan berarti apa-apa tanpa keselamatan na iboan ai. Nah, artini taridah ai holi bani haganupan pelayananni sampai pada Paskah das hubani parnaekni hu nagori atas. Jadi lang soh bani Natal. Jadi satu kesatuan, satu kesatuan bani haganupan pangidangion ni Tuhan Yesus. Ai ma na hamban nami, ondoskon ma hubani Pandita Monang. Baru holi bani inang penginjilta. Ya, terima kasih bani Pendeta Resort. Lang pala sai dong namin na gabe kuntene. Tapi menanggapi piga-piga hal na isobut Sintua Ramansen, age Sintua Dewi tene. Jadi anggo bani terjemahan yang berbeda, bebas dia sebuah kalimat sonon. Sebelum segala sesuatu ada, Kristus sudah ada bersama dengan Allah. Ya, jadi bani bahasa Simalungun, bani mungkahni domma dong Hata in, anjaha rap pakon Naibata do Hata in, anjaha Naibata do Hata in. Nah, terjemahkan itu langsung di ayat 14, gabe daging ma Hata in. Ya, jadi Hata yang disebut tadi dengan Kristus itu hidup di dalam manusia. Tentu manusia yang kita terjemahkan dengan bahasa yang sederhana ya, itu ketika firman itu menjadi daging, Kristus itu menjadi daging, hidup dalam diri manusia, berarti kan manusianya itu sudah menjadi manusia yang kita bikin bahasanya firman, yang dipenuhi firman, karena dia dipenuhi oleh Kristus. Kira-kira seperti itu. Jadi, makanya ketika Kristus hidup di dunia menjadi daging, ya, dia sudah menunjukkan sikap bagaimanakah hidup manusia yang dipenuhi oleh firman. yang dipenuhi oleh Allah. Nah, jadi ai do na iterjemahkon hanami hubanta marhitehon ni nats ni Johannes on mau menunjukkan tentang itu supaya manusianya kita itu yang dipenuhi oleh firman itu harus menjadi manusia yang berbeda. Ya, jadi konsepnya seperti itu. Ya, kenapa? Ya, karena memang Allah dalam Kristus sudah menunjukkan perbedaan ketika firman itu menjadi daging. Nah, jadi ketika firman itu pun menjadi hidup di dalam diri kita, di dalam daging kita, maka kita juga harus dari daging-daging yang lain. Kira-kira seperti itu kita menerjemahkannya. Jadi, sonai ma mambahen manggoluh hata ai, ai do disebut gabe daging ma hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Itu harapannya. Maka ketika pertanyaan itu tadi muncul, ya, termasuk dari Yohanes tentang terang yang tidak menerangi lagi, tentu itu adalah firman yang tidak menjadi daging. Nah, jadi begitu kita menerjemahkannya. Sehingga memang kalau firman itu hidup di dalam menghidupi, menerangi manusianya, maka daging manusia yang kita sebut daging tadi akan menjadi orang-orang yang hebat. Saya pikir seperti itu kita menerjemahkannya. Jadi apa yang disebut oleh Ketua Dewi tadi juga, terang dia ketika pertanyaannya, kenapa hanya pemuda yang ditinggalkan sendiri? Kalau dia kan tahun ini hari Minggu dia ya, jadi tidak akan ditinggalkan dia tahun ini karena dia pas hari Minggu tanggal 26. Kalau hari-hari biasa seperti biasanya memang sering sekali pemuda kita itu ditinggalkan, sedih mereka. Jadi mereka mencari daging-daging yang tidak menjadi berkualitas. Kadang terjemahannya seperti itu. Jadi apa yang disebut Yohanes ini sebenarnya sebuah renungan yang luar biasa sebenarnya bagi kita. Ya. Menghidupi Natal ini, bagaimana kita menerjemahkan firman yang menjadi daging itu dalam kehidupan kita bersama-sama. Saya pikir seperti itu kita memaknainya melalui Yohanes ini di ambilan tanggal 26. Terima kasih, Pak. Iya, otik humbani ambilan tanggal 31. Terima kasih hubani dua halak nongkan na mananggapi, pakon mambere buah-buah pikiran. Sebenarni lang adong na gabe sukun-sukun, hanya gabe perenungan. Na sihol sobuton nami domu hubani buku Jeremia ai, paboa domu hubani dodingta ai, waktu yang terbaik adalah waktu Tuhan. Jadi Tuhanta mambere balos do bani haganupan pangindoanta. Tapi Tuhan bukan mau mansuhuni aha na harosuhkon ni uhurta. Hape anggo hita jolma gati do ai namin mangindo ase ibalosi ma dengan aha na hupangindo ai. Hape Tuhanta anggo dong na mangindo dengan tulus, dengan baik, dengan benar, marhitehon ni na roh hubani dan mencari Dia, Tuhan akan bersama dengan mereka. Jadi balos ni Tuhan sangat berbeda dengan balos ni jolma, tapi sihol pagolpaon ni Jeremia age hubanta, sonai age hubani bangsa bani panorang ai na ibagas penderitaan ai, paboa Tuhan itu memberikan janjinya dan janji ini tidak ada satu pun na laho manguhumi hubani na so madear, tapi haganupan janji ni Tuhan ai ma laho mamboban hubani hadearon, dengan catatan semakin dekat dengan Tuhan, semakin bersandar bani holong ni Tuhan, semakin marondos bani Tuhan. Jadi tanggal 31 Desember ai ma sasintongni masa evaluasi, perenungan. Naha do hita sadokah ni on menyerahkon dirita hubani Tuhan? Pakon naha do domu hubani janji ni Tuhan na ialami hita bani ganup panorang, boi homa ibaen hita laho padohorhon dirita hubani Tuhan. Jadi Jeremia mangkatahon, lang adong rencana ni Tuhan hubani hasedaon. Anjaha ibotoh Tuhan do torang sura-surani bani haganupan jolma. Halani ai tugasta ai ma pabotohkon dirinta sebagai anak na hinaholongan, na dob manjalo Natal pakon na sihol manaksihon holongni bani ari na bayu, ari, tahun, bulan, na lang ope adong age sada na boi manjamin aha do na masa ijai, sonaha na terjadi ijai. Tapi jaminan banta ai ma, anggo ibere Tuhan ope panorang banta masuk hubani 1 Januari, itu berarti Tuhan memberikan yang terbaik untuk kita. Ya, jadi ai ma ni uhurhu, barita malas ni uhur domu hubani Jeremia 29. Terima kasih ma. Ya, jadi terdengar do kan? Jelas do, Pandita, jelas. Ya, terima kasih, Bang. Jadi, humbani nasiam na manungkun, parlobei nongkan humbani Porhanger Cililitan, age sintuanta Sinaga hun Cipayung, pakon sintuanta Purba na hun Cibubur, bani piga-piga na mardomu sungkun-sungkun ni uhurhu hupadomu ma lah tene. Ya. Na parlobei nongkan sungkun-sungkun ni hun Cililitan, mase pangungkapon ibaen bani bona ni taun on? Hita ganupan, bona ni taun on do ai. Anggo taun-taun sebelumni lang pangungkapon, ge bahasa hita sukaranta. Tapi somalni, bani 1 Januari, ai ma na manyangkut futurologi yang akan terjadi. Boi do jumpahon bani Daniel, boi do jumpahon bani Jeremia, boi do jumpahon bani Jesaya, boi do jumpahon bani Psalmen. Anggo bahasa hita, ungka-ungka hita ge sukaranta, jumpa hita do ai. Halani bani na manusun teks on, age khotbah fem, adong do lima ayat ai tiap minggu. Bani Losungen Jerman ai. Dua do buat onta hunjai. Sagandeng do namin na lima ai. Tai dua ma ibuat hita do ma rapot ni tim HKBP, GKPS, GKPI, pakon seterusni. Ai ma marriahkon aja ibuat sidea pangungkapon untuk tahun 2022 1 Januari. Tarsonai do ai na porair nami tene. Anggo pasal mase pangungkapon santorap on. Na legan ai pe ibuat do tong do bani konteksni. Ai ma na parlobei. Na paduahon nongkan masuk hita hubani hata, dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Domma salpu langit na parlobei pakon tanoh na parlobei, anjaha laut ai seng dong be. Ya. Bani Alkitabta manobut langit na bayu pakon tanoh na bayu, ai ma pasangan kata na bermakna bahwa keseluruhan alam semesta do maksudni ai. Ya, anggo isobut langit pakon tanoh, laho patugahkon alam semesta do. Nah, tapi anggo isobut ijon nini, dob ai huidah ma. Ni uhur nami boi do ipungkah hita humbani hata huidah ma. Johannes do na mangidah marhitei pangungkapon na roh hubani. Jadi lang barita na ibaritahon, lang ninna tu ninna, ya. Tapi Johannes mangidah adong langit na bayu pakon tanoh na bayu. Anjaha iidah bana na salpu ai, lang adong na salpu ai be, langit na salpu ai pakon tanoh na salpu ai. Tapi secara khusus isobut Johannes on, anggo laut ai seng dong be. Mase isobut, songon isobut nami nongkan ijon berkonotasi negatif. Sungkun-sungkun hubani sintuanta nongkan hun Cibubur. Naha do maksudni berkonotasi negatif? Hita ganupan, domma tolu ayat isobutkan nami bani pengantar ni nongkan konotasi negatif pasal laut. Tai boi didah hita homani konotasi negatif tambahni bani na marparau ai si Jona. Itadingkon laho ia hu Ninive. Ya, lang laho i Ninive ia, laho ia hu Tarsus do ni on, laho Ninive. Ya, jadi hita do sidea na i Galilea markapal ai. Artini ai selalu ancaman roh humbani konotasi laut. Jadi nini ijon, dob ai huidah ma anggo laut ai seng dong be, laho patugahkon ancaman ai lang adong be. Terjadi damai sejahtera bani langit na baru pakon tanoh na baru ai. Ai ma na parlobei porhanger nami sihol sobutonni bani na huidah na pertama on. Use na paduahon hita ganupan, huidah ma nini use huta Jerusalem na bayu. Ya. On tangkas banta, Jerusalem na sonari bani sidea bani panorang ai, ai ma Jerusalem na i tanoh on, na ibotoh sidea ai ma pusat keagamaan. Ijai do ibangun rumah panumbahan bani panorang Raja Salomo, ya, ijai do buei halak Jahudi, ijai do homa deba-deba halak Kristen na baru-baru bani panorang ai. Tapi iidah bana ma ijon Jerusalem na bayu. Marbeda humbani Jerusalem na lama ai. Halani Jerusalem na baru on, pendudukni, pengisini, lang be Kristen, lang be Jahudi, tapi na ihophop ni Tuhanta Jesus. Itu konotasinya. Ya. On ma habaruonni ai. Na tinobus do na marianan bani Jerusalem na baru on. Lang suku, lang marga hita ganupan. Lang bangsa tertentu, songon na bani Jerusalem na lama ai. On ma na iidah Johannes na paduahon bani teksta on. Ya. Halani ai hita ganupan sungguh luar biasa do na idahni on. Ya. Ai ma Jerusalem na baru na idahni ai bani pengalaman ai. Kose na patoluhon nongkan ididah songon tunangan na pinajagar. Ya, hita ganupan anggo mulak kan roh posi salpu pamasu-masuon, lo masuk sopo penganten somal ni bata, kan mintor marpakean adat do. Haganup do ambil bagian, dong na manjolom uluni, dong na manjolom tanganni, dong na manjamai, segala macam, malengketkon ya gotongni, dong na masang kepni dan seterusnya. Semua orang ingin ambil bagian laho pajagarhon penganten ai. Gambaran na sonon ma na ipake bani teksta on nini, songon tunangan na pinajagar. Hita ganupan. Semua ingin ambil bagian bani haluahon na humbani Tuhanta i. Lang adong na marosuh gabe panonton. Semua ingin ambil bagian. Roh konsi na baru ai, semua kita ingin ambil bagian. Lang adong na ra hita gabe panonton, tapi semua ingin ambil bagian. On ma na patoluhon nongkan ase isobut songon tunangan na pinajagar. Dob kose na paopatkon hita ganupan. Dob ai hubogei ma sora na gogoh, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Ya. Sasintongni lang on na pertama igoran Naibata marianan i tongah-tongah ni jolma. Ketika Yesus lahir pun domma igoran Naibata marianan i tongah-tongah ni jolma. Ai ibaen ma goranni Immanuel. Artini hasomanta do Naibata. Tuhan hadir bersama-sama dengan kita. Jadi on do na idah ni si Johannes ijon, ibogei ma use sora na gogoh. Ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Songon na sinobut nami nongkan ai, ai ma na tinobus ai. Ya, ai ma na pinalua ai, ai ma na hinophop ni ai. Ijai ma idah hita laho patugahkon kehadiran ni Naibata bersama-sama dengan sidea. Anggo hadir Naibata i tongah-tongahta, sukacita akan tetap berada bersama kita. Halani ai hita ganupan, on ma na boi sobut hanami, nongkan roh sungkun-sungkun humbani sintuanta Sinaga ayat 4. Seng dong be iluh. Apusanni ma sagala iluh humbani mata ni sidea, ya. Seng dong be pusok ni uhur, seng dong be hamatean. Halani aha? Domma haganup hinophop ni Tuhanta. Na ganup na pinaluah ni Tuhanta. Lang adong penderitaan bani halak na hinophop ni Tuhanta dalam konteks langit na baru pakon tanoh na baru ai. On ma sahali gambarhononta pasal surga hasonangan ai. Ame sedang do menterjemahkon langit na baru pakon tanoh na baru ai, ai ma surga na turun hu dunia. Adong do halak manggambarhon ai. Surga marianan i tongah-tongahta. Halani ai sonai do hita mambaen hidup di surga age i tanoh on hita. Kira-kira sonai boi terjemahanni untuk teksta on, ya. Kose na mangihut use hita ganupan, ijon isobut, Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni. Sebelum dong dunia on, domma dong Naibata. Ia do manjadihon dunia on pakon isini. Tapi ulang tong hita marakhir dunia on, marakhir Naibata. Lang dong do tong Naibata, ai Ia ujungni. Dunia on do marianan i tongah-tongah ni ai. Hita on do marianan i tongah-tongah ni ai. Sebelum dong dunia on, domma dong Naibata. Pori salpu be dunia on, dong do tong Naibata be hita. Halani Ia do awal pakon omega, bonani pakon ujung. Hansi hita ganupan. Malas ni uhurta marhitei teksta on, ibere hita ambil bahagian parsimada bani sejarah kehidupan haluahon na pinasirsir Naibata. Kita ambil bahagian di dalamnya. On ma anggi masuk hita tahun 2022, ibere hita ambil bahagian memasuki tahun baru ai. Ibere hita masuk hubani tahun baru ai. Artinya ai, mari kita bersukacita. Halani aha? Halani Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Dob konsi ai hita ganupan parpudi nongkan sungkun-sungkun, na do kuria na pitu ai. Ya, halani hujai do alamatni on. Anggo idah hita humbani kuria na pitu on hubaen parbagini sonon. Anggo kuria Smirna pakon Filadelfia, isobut jai kata-kata penghiburan do ibere hubani kuria na dua ai. Ai ma Smirna pakon Filadelfia. Tapi hubani kuria Sardes pakon Laodikea, ibere kata-kata nasehat. Ya. Anggo hubani kuria Epesus, Pergamon pakon Tiatira, ibere hata-hata berkenan. Adong do si buei hata singat-singat, tapi berkenan bani na paubahkon uhur. Adong do panafsir mangkatahon, humbani pitu kuria on dengan tolu kondisi dokon ai, sonon do torus pardalanan ni kuria on i dunia oros sonari on. Keadaan sonon dong do torus, paruntolon dong do torus, pergumulan dong do torus, tapi yakin dan percayalah, gambaran na tujuh on, ai simbol do on, laho patugahkon kondisi ni kuria sonon do torus, tapi yakin dan percaya, Tuhan ada di tengah-tengah jemaat yang menderita dan bergumul ai. On ma nami na boi padas hanami, atap dong kurang lebihni boi pe tongkon nari sirsir hanami manambai. Terima kasih ma. Terima kasih, Bapak Pendeta. Ya, terima kasih ma hubani nasiam, Bapak Pendeta pakon nang penginjil, na domma patalarhon nangkin ai, na domma torang ai tene. Ya, jadi sebelum lanjut hita hubani sesi paduahon, halani ijon do Bapak Pendetanta, Pendeta Edwin Simarmata pakon Pendeta Jaheno Saragi. Ase ibere hanami panorang hubani nasiam manambahi, patorangkon, patangkashon hubani ambilanta, hubani perikop na paduahon tene. Ya, ondos parlobei hubani Pendeta Edwin Simarmata. Oke, terima kasih ma. Tartangar do tene? Tartangar, Pak. Oh, dear. Iya. Domma bahat kita menghadiri hari ulang tahun, hari kelahiran tene. Jadi, istimewa ni kelahiran Jesus, on do nongkan disebut hasoman, anggo dong suku-suku di sekolah minggu, hari kelahiran Yesus, Juru Selamat. Atene. Lang ongga bani kelahiran na legan disebut atene. Orang selamat, gok. Tapi anggo Juru Selamat hanya Kristus. Jadi, boi do hatahononta, Natal adalah hari kelahiran Kristus, Juru Selamat dunia. Na paduahon, dekrit Kaisar Agustus, manokan ai, atau di porangirta Cililitan, dipakai Tuhan. Janah kaluar ma homa dekrit ni Tuhan hubani kaum marginal nongkan ai, yang terpinggirkan ai, para gembala yang tidak masuk hitungan, songon sidobuk ni porangirta lubang buaya. Gabe saksi pe lang boi sidea on. Atene. Dob ai na patoluhon, halani lang adong ianan parbornginan bani sidea. Jadi au memaknai kelahiran Kristus, roh ma luar mangkatahon, tondok ma Ham Tuhan i rumah nami. Ai muse tene, marian ma Ham i rumah nami. Ijia lang dong ianan. Sonari marhitei kelahiran Kristus Juru Selamat kita, na dob iauhon hita ai, ia malasuk hita ma i. Berarti dong do tong piga-piga na dalan i rumah, dong do tulisan stiker mangkatahon, tondok ma Ham Tuhan i rumah on arian pakon borngin. Ai ma domu hujai tene. Sederhana dassa sihol sobuton nami domu hubani Johannes tanggal 26, anggo isobut gabe daging ma hata i, bahasa sederhana, ipardagingkon. Atene. Ihagoluhkon. Ai ma na gabe onjolan bani ganup kegiatan. Dob ai untuk tahun baru Alfa Omega, ase totap hita marsijoloman bani na manontong. Ai ma Tuhanta na pasirsirhon ianan na manontong. Ai ma Jerusalem na baru. Domma iarbis hita on bani sermonta minggu na salpu. Hanami mambuat ipatumpu ma ganup na porsaya in bani Jerusalem na baru. Psalmen 147 ai tene. Jadi adunur nami ase Tuhanta na pasirsir ianan na manontong ai ma jolom hita poltik bani iananta na lang manortor on. Tahun salpu do, 2021 salpu. Kita akan masuk 2022. Ai pe holi salpu do. Tapi dong do na manontong. Ase ulang marbatar-batar hubani na lang manontong. Batar-batarta ai ma na manontong ai, pasirsiron ianan na manontong banta, ai ma Jerusalem na baru, na iungkap hubani Johannes nongkan ai Pulau Patmos. Huidah ma nini tene. Iya. Ai ma, jadi 31 Desember do ma tahun penjita nongkan ai malam perenungan, malam meditasi. Atere, maruji-ruji. Nah, ibagas na sataon on. Anggo sering alpa sermon, tentu diperbaiki untuk ke depan sebagai hita parhorja ni kuria. Oke, nai ma otik, terima kasih ma. Ondos ma hubani situasi use. Ya. Moderator. Terima kasih ma hubani Pendeta Edwin. Sonari ondos ma hubani Pendeta Jahenos Saragih. Kampa. Terdengar, Bapak? Jelas, Pak, jelas. Oke, na parlobei untuk tanggal 25 tene. Anggo topik mingguan isobut Yesus Juru Selamat Dunia. Anjon taridah bahwa keselamatan itu adalah untuk semua umat manusia. Johannes 3 ayat 16 ai. Dan tidak diragukan lagi secara ilmiah, secara sejarah, fakta sejarah nongkan ai, bahwa waktu Kaisar Herodes, waktu dia keturunan Daud, dia sudah dinubuatkan oleh para nabi, termasuk Mika, Sakaria, pakon na legan. Artinya ai bahwa tidak ada keraguan. Songon na gati isobut hasomanta, apakah Yesus itu anak Allah, Tuhan ini. Ai na pertama, baru na paduahon, domma isobut hasoman nongkan ai, bahwa sasaran tembak na paling utama Injil Lukas adalah kepedulian terhadap orang-orang marginal. Termasuk ipatugas salah sada hubani gembala bani awal. Lukas ai terus bani Lukas ai taridah haganupan kepeduliannya kepada orang-orang marginal, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Anggo sonai idah kita, pesan yang disampaikan, bagaimana juga solidaritas gereja kepada tanda petik orang-orang marginal nongkan ai. Tidak untuk dirinya sendiri, tidak untuk orang yang lain, tetapi kepedulian lebih hubani orang-orang marginal. Na patoluhon, marhite Lukas on, kita bisa mengkoreksi kehidupan kekristenan kita, atap songon penduduk na i Betlehem ai do hita bani ayat 7 ai. Ayat 7 ai hatahon, ai ma karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Dengan hebat ni Natal on, atap sonaha Covid on pakon na ija pe ai, dong do ianan ni Jesus, dong do tempat ni Jesus bani kehidupanta, pribadi atap keluarga. Ini merupakan perenungan kita. Ulang sonai tuktuk nongkan ai pintu hati kita, par Betlehem ai, maaf, tidak ada tempat bagi kamu. Na ija do tongtong di goluhta. Harapanta, Yesus itu silakan welcome bani kehadiran Yesus. Ai ma untuk tanggal 25. Untuk tanggal 26 ni uhur nami, ai ma halani on Natal ulang tahun naposonta ke-68, halani ai na parlobei isobut bani ya Yohanes 1 on, ai ma Firman telah menjadi manusia. En arche en ho logos, ho logos arche geneton nini hata Junani ai. Halani ai, marhite firman telah menjadi manusia, itu berarti dalam konteks yang lain, ia adalah Immanuel, Tuhanta ai. Ketika ia Immanuel, tidak ada yang perlu diragukan oleh kalangan milenial, pemuda nokkan ai, naposonta. Anggo sonai idah hita, apa yang mereka lakukan sebagai pemuda nokkan ai? Mari tetap dalam pengharapan, dalam iman sidea nokkan ai, halani Immanuel ai, firman telah menjadi daging, adong bani diri, bani kehidupan ni sidea. Na paduahon, luar biasa do bagaimana kesaksian ni Yohanes pasal Yesus. Ini juga bisa menjadi hasaksian ni para pemuda nokkan ai. Na paling menonjol, age pe lang tangkas bani teksta on, tapi ganup do hita mambotoh bagaimana Yohanes Pembaptis itu, bahwa ia punya keberanian. Dia rendah hati, mananggali tali sipatuni pe lang mampu au nini. Bahkan ia mau mengorbankan dirinya, tubuhnya, demi untuk menyaksikan kebenaran dan keadilan. On do na porlu ni uhurnami iwarisi para generasi mudata, ase memang sintong ni hata ni inang nokkan ai, ulang bani pesta ni ai pitah sidea tumangkas ta, tapi mari kita kasih dukungan age hubani pemudata. Dob konsi ai untuk tanggal 31, domma isobut nokkan ai, ai ma bagaimana sura-sura hadearon, rancangan damai sejahtera. Jadi pori tarbuang pe sidea nokkan ai, kita mau melihat dari perspektif Tuhan. Bukan dari perspektif kita manusia, mangidah na masa bani ganup goluhta on, age pardalan ni bangsa ai. Ketika mereka terbuang 70 tahun nokkan ai, apakah mereka bisa merasakan bahwa Tuhan itu hadir? Sintong hata ni Tuhan age pe ijai sidea, itu merupakan proses pembelajaran bagi kehidupan ni sidea, ase ulang mardosa, tapi adong pertobatan bani goluh on. Halani ai, idah hita tangkas aha na isobut ni Jeremia, mambere pangarapan, mambere janji na luar biasa, janji keselamatan ai, anjaha bani keselamatan ai, bani tanggal 31 ai, ibasa ma homa bani kuria pakon ija pe ai, menghadapi apapun prediksi tahun 2022 ni dunia on nokkan ai, tapi hatahon jangan takut bahwa Tuhan menyertai halak na marondos hubani. Na parpudi sahali, ai ma untuk tanggal 1 Januari bani pangungkapon ai, ni uhurnami na pertama, aha na ihatahon ni pangungkapon, tujuan ni benang merah ni ai, sasaran ni ai ma bani Pangungkapon 2 ayat 10 ai. Ayat B. Hendaklah engkau setia sampai mati, aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Penderitaan aha pe na ialami nokkan ai jemaat sasaran na pitu kuria ai, tapi silahkan, ijai do ketika nilai-nilai kesetiaan ai dong bani sidea, ijai do jumpah sidea mahkota kehidupan. Halani aha? Naibata do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni. Marhitehon ni ai, ketika ibere banta panorang untuk melayani, apalagi nokkan ai PHMJ melayani nokkan ai, idalankon ma halani panorang ai tidak akan kembali untuk kedua kali. Jadi ketika Naibata na Alpa pakon Omega ai, mari kita pergunakan waktu itu untuk melakukan sesuatu, menorehkan apa yang seturut dengan kehendak Tuhan. Na paduahon ni uhurnami, anggo ibasa nasiam bani kuria na pitu ai, setiap ayat na parpudi isobut do ijai, siapa yang bertelinga hendaklah ia mendengar. Jadi on sekaligus pesannya, siapa yang bertelinga, hendaklah ia mendengar. Ini salah sada ya catatan, bahkan teguran keras hubani kuria na pitu ai age hubanta, halani gati telinganta on tidak mau mendengar. Ibogei tapi lang itangar, itangar tapi lang ibogei nini kan, lang iparimbagaskon. Sementara anggo bani epistel salosei basa ai, martuah ma halak na mambogei hata Naibata, janah na marimbagaskonsi. Jadi apapun tanggal 1 itu, idah hita nongkan ai, langit yang baru dan tanah yang baru, tokos ai 2 Korintus 5 ayat 17, tegas do ihatahon ijai, siapa yang ada dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Jadi lang pitah tanoh nongkan ai, pitah lang fisik nongkan ai, tapi yang ada dalam Kristus sebagai ciptaan baru, mari torus bani goluh on tahun baru, iperbaharui oleh Kristus. Apapun yang akan kita lakukan, kita kerjakan, kita rencanakan. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Mak. Ya. Domma, Pak? Domma, domma. Ya, terima kasih, Mak, hubani Pandita Edwin, sonai homa hubani Bapak Pandita Jahenos. Na dob memperjelas, patorangkon, patalarhon aha perikop nongkan ai na dob iparlajari hita tene. Sudah sonari makin talar, makin torang. Alani talar domma torang hubanta. Ibere hanai panorang muse sasesi on, atap adong na sihol patorangkon homa, patalarhon, atau manungkun pe boi do. Silakan. Masih serta kami. Langsung sebut nama, hunja alani bahat hita on mar 150 sekian. Ya. Dong apa? Boi ma dukun. Boi ma. Purba. Ah, Sintua Jantileri. Ai do? Ya, ya, ya. Be, nomor 1, Sintua Jantileri Purba. Purba Cililitan. Ya, adong ope? Domma talar, domma torang ganup. Ya, halani lang adong be na sihol marsuk. An Cibubur, Tulang. Oh. Ija anta ida. Sintua Jasarlin Saragih. Oh. Sintua Jasarlin Saragih. Adong ope? Ida-ida ham sekretaris, ahu lang boi huida ganup, alani bahat. Ya, sambil paimahon holi, boi pe ibere panorang tene manambai. Jadi sonari bere panorang hubani Sintua Jantileri. Unmute ham, Panggi. Mik ni ham buka, Sintua. Ah. Ya, selamat malam ma banta ganupan. Malam. Na parlobei catatan nami, ai ma humbani ambilan Natal tanggal 26, humbani Johannes 1. Memang selama on, mulai sekolah minggu pe hita, situasi Natal na populer bani hita maningon humbani dakdanak nari, ai ma berita pasal partubuh ni Tuhan Jesus humbani Lukas 2. Dan on ma na paling populer i huta na sapari, pasal partubuh ni Tuhan Jesus. Berkaitan hujai, memahami tentang Injil Johannes 1. Na sebagai tema ni ambilanta tanggal 26, gabe daging ma hata in, ihubungkon hubani Johannes 1 ayat 1, bani mungkahni domma adong hata in, janah hubani ayat 2, rap do in pakon Naibata bani mungkahni. Hubungkon use homa on hubani 1 Musa 1 ayat 1. Bani mula ni mulani itompa Naibata ma langit pakon tanoh on dan seterusnya. Artinya bahwa Firman atap pe Logos atap pe hata in domma dong humbani mungkahni hinan, humbani mulai ni panompaon, menjadi satu kesatuan. Jadi na humaksud ijon transformasi ni Firman Logos menjadi daging. On ma ra na agak mahol ipahami hubani hita maningon umat. Halani on kan makna filosofis teologis do on. Jadi agak sulit do memang songon-songon hanami ma patorangkon on hubani hasoman atap pe jemaat. Sementara idah hita homa humbani Kejadian bahwa anggo bani mula ni mulani rap pakon Naibata do hata in. Jadi songon halak Israel ma kan, sidea domma bersama, hidup bersama, apalagi ihasomani Naibata do terus sidea mula ni panompaon. Ibere Naibata do hubani sidea nabi untuk menubuatkan kelahiran Sipaluah. Tetapi masih tetap tertutup pemahaman ni sidea masalah on. Apa istilahni sonari? Apakah bangsa Israel itu gagal paham memaknai transformasi dari Firman Logos menjadi daging? Jadi on do kira-kira na idah hita bani sonari on, bahwasani orang Yahudi, orang Israel tidak mengakui Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat na roh in, padahal hita sudah mengaminkan, sudah mengaminkan. Sementara nasida bani tempat ai sebagai na berhadapan langsung hubani na masa ai, mereka menolak. Apakah penolakan ni sidea ai halani sidea lang ra bertobat sesuai hubani ajakan ni Johannes Pandidi? Atap ai do ra mambaen ai, atau atap adong dope ra informasi na legan na lape boi ipahami sidea bahwa Mesias yang dikatakan itu adalah Tuhan Yesus, Yesus Kristus, Firman yang telah menjadi daging. Nah, sementara anggo idah hita humbani agama Hindu, masalah transformasi on, mungkin orang Hindu lebih gampang do memahami masalah reinkarnasi on. Hata menjadi daging. Mungkin bani halak Hindu agak-agak mudah do memahami. Halani bani sidea kan reinkarnasi itu adalah siklus kehidupan yang berulang. Janah adong do homa sahalak penginjil mangkatahon agak gampang do tugas penginjilan i India. Halani patorangkon hasitolusadaon on, patorangkon partubuhon ni Tuhan Yesus, cepat do nangkap halak ai nini. Jadi mungkin on itarik use hu batos nari on. Nah, hita sudah, hita domma ijalo hita hata ai. Tapi songon na ihatahon ni teks nongkan ai, hita pe agak sulit dope mengaktualisasihon arti ni Natal on bani hagoluhanta. Halani bahat ope hita na lang boi mangihutkon kelakuan-kelakuan na imago Dei ai, segambar dengan Allah. Jadi on merupakan sada tantangan sekaligus Keprihatinan do homa ni ibani hanami maningon tene, na lape mambotoh pasal na tamas tentang on. Na paduahon, humbani Pangungkapon, suku-suku sonon. Apakah teks kota Jerusalem na baru on merupakan suatu hasil terjemahan tempat yang baru, tempat yang damai, atau memang perkataan Jerusalem ini adalah memang suatu kota yang kudus, kota yang baru? Halani sonon kan, berkaitan hubani Jerusalem on, apalagi bani masa sonari on, on hal na krusial do on. Boi idah hita sonari, perdamaian di Timur Tengah tidak bisa lepas humbani masalah Jerusalem. Istilahnya, siapa yang menduduki Jerusalem, istilahnya sonari kan dialah yang mempunyai kunci surga. Nah, halani kan dengan segala daya pe orang-orang non-Kristian ni pe berusaha do merebut Jerusalem ai. Halani yakini sidea bahwa itu adalah tempat yang kudus, dan siapa yang menjaga Jerusalem itu pada saat itu, sidea ma ijai na berhadapan langsung bani Sipaluah. Ai ma secara duniawi sonari. Jadi nok suku-suku John, apakah memang Jerusalem on memang terjemahan istilah kata yang kota kudus, atau memang reinkarnasi ni Jerusalem yang ada di bumi sonari on ai? Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Sintua Jentileri. Sonari lanjut ma hubani apa, Sintua Jasarlin Saragi. Baik, Kampa. Tartangar do? Tartangar, tartangar. Ya, terima kasih. Jadi, wah, mungkin halani domma ganjang, domma bahat, domma dear haganupan diskusita, piga-piga poin do mungkin na perlu disukkunon. Nah, pertama soal Natal tanggal 25. Bagas siaran televisi soal Nataru, Natal dan Tahun Baru. Sudah dibatalkan PPKM tingkat level 3. Tentu GKPS pun mempunyai suatu sikap lah secepat mungkin untuk menerjemahkan itu, membuat suatu SOP di seluruh GKPS, ya, supaya kita benar-benar menyesuaikan diri dengan apa niat kita dan apa niat pemerintah. Itu yang satu. Yang kedua, untuk Natal tanggal 26, saya setuju tadi. Saya lihat catatan, yang bercerita kesaksian terhadap Tuhan Yesus mulai dari lahir sampai dia naik ke surga, ditambah dengan beberapa kesaksian-kesaksian yang kita baca di dalam medsos, ada 12 poin. Begitu gencarnya orang memberikan kesaksian tentang Tuhan Yesus. Saya ingin dalam hati saya, nomor satu itu jangan kita geser-geser. Kelahiran, ya, bukti fisik, gabe daging ma hata ai, itulah saya rasa menjadi keistimewaan kita. Dan ini tidak ada di agama-agama lain. Oleh karenanya mungkin pengertian kita tentang Natal seperti banyak yang bertanya tadi, ya kita haraplah pimpinan kita memberikan suatu pencerahan yang solid tentang hidup kita. Karena kata-kata gabe daging ma hata ai, kita bisa terjemahkan semua rencana Tuhan pasti terjadi. Secara logika, orang yang menjadi daging, menjadi benda, itu adalah menjadi bukti nyata. Yang ketiga, soal Pendeta Sumbayak, ya, soal mengenai penglihatan, memang kalau kita baca dari awal sampai akhir, susah do mangarusi bagaimana, ya, penulisan Yohanes tentang apa yang dilihatnya. Ya, dan ini memang suatu logika yang saya kemarin tertarik isu yang disampaikan oleh Pendeta Waldemar, ya, katanya ada buku yang membuat penjelasan tentang kata-kata yang sulit. Jangan-jangan di buku itu ada beberapa, ya, penjelasan-penjelasan tentang kata-kata yang sulit yang bisa kita terjemahkan. Mungkin para sintua, ya, samas perlu disebarluaskan kata-kata itu. Yang ketiga, khusus untuk ambilan akhir tahun. Saya setuju tadi, Bipo, ambilan akhir tahun baru itu merupakan suatu analisa SWOT, ya, tentang apa yang sudah kita lakukan terhadap diri sendiri, apa yang sudah kita lakukan terhadap keluarga, apa yang sudah kita lakukan terhadap GKPS, dan apa yang sudah kita lakukan terhadap lingkungan. Mungkin dari sekarang kita mempersiapkan diri, hingga kita bisa membuat catatan sendiri tanpa malu-malu, evaluasi sendiri, tidak perlu disebarluaskan ke mana-mana. Cuma kalau ada yang penting, hubani Tuhan ma hita membuat analisa. Yang terakhir, mungkin ya tentang isu-isu yang banyak kita dengar tentang pernyataan-pernyataan di medsos. Bagaimana sikap kita GKPS? Ya, ada murtadin-murtadin yang bercerita tentang pengalamannya, ya, melihat Yesus dan lain-lain sebagainya. Mungkin kita perlu juga tanggap bagaimana penilaian kita terhadap ini. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani nasiam na dua sintua tene na dob mambere masukan pakon na manungkun. Nangkin na parlobei humbani sintua Jantileri, adong chat hansos kusungkunni, apakah Israel gagal paham pasal gabe daging ma hata in? Baru na paduahon Jerusalem na baru, apakah kota yang baru atau terjemahan kota yang kudus? Makanya sungkun bani sintua Jantileri, anggo humbani sintua Serlin, adong pesan masalah Nataru, GKPS harus menyesuaikan. Ase bani huali pendeta Tori tene. Baru adong piga-piga masukan, pakon na terakhir nangkin, apakah yang sudah kita lakukan dalam perjalanan hidup kita ibani haganupan lingkungan. Ya, ase ondos ma hubani nasiam, Bapak Pandita, pakon inang penginjil. Iya, lagi au parlobei na berkaitan otik hubakku nangkin, otik dassa pasal Natal dan Tahun Baru on. Na pasti memang tetap do hita sebagai orang Kristen patuh kepada pemerintah sebagai perwakilan Allah di dunia, domu bani Rom 13 ai, sehingga apapun keputusan pemerintah tentang aha sibahenonta dalam rangka Natal Tahun Baru, ai ma iriko kita, artinya ganupan ai adalah untuk kebaikan kita bersama. Nah, jadi lebih kepada kesadaran pribadi, kesadaran kelompok, bahkan kesadaran hita sebagai na margereja untuk bisa menjalankan aha na iatur pemerintah ase boi dapotan hita pasal keselamatan homa. Nah, jadi ketika kita peduli, kita menjaga prokes, sebenarnya lang pitah menjaga dirita hita, tapi juga kita sedang menjaga keberlangsungan kehidupan manusia di dunia on. Ai ma pasal Nataru, alani berkaitan hubani logos, berarti Johannes 1 nongkan. Ondos ma bani Pandita Sinaga. Ya, sebetulnya sekitar jai tong sungkun-sungkun ai tene. Jadi domma sebetulnya kebetulan kita nakonai age marhite bahan sermon. Jadi agak sulit do hita laho memahami songon sungkun-sungkun ni sintuanta na panuan ai, ija do kesulitanta memahami konsep ai. Ya, artinya dalam pengkalimatan pe domma disebut dengan istilah inkarnasi. Ya. Jadi inkarnasi ai tentu menurut kita adalah, kalau kita pakai bahasa kita manusia misalnya, penjelmaan. Penjelmaan yang dari roh berwujud menjadi sebuah makhluk. Kira-kira seperti itu kalau kita terjemahkan dia secara bebas dalam konsep kita itu. Jadi Allah, firman itu, yang juga adalah roh itu yang kita sebut itu, menjadi daging, menjadi manusia. Ya. Dan mungkin pertentangannya adalah karena memang hanya di dalam konsep kita kekristenan yang ada konsep tentang Allah yang turun menjadi manusia. Jadi makanya bisa sering menjadi sebuah pertentangan terus di dalam pembicaraan-pembicaraan, ya, termasuk songon na disebut ni sintua tonung ai anggo bani agama aha no ya, ya, karena mereka punya pemahaman seperti itu, mereka sedikit lebih cepat untuk menerima konsep itu. Ya. Nah, jadi Logos ai, songon disebut kita no firman ai, ya, yaitu Yesus Kristus yang adalah firman itu, ya, berinkarnasi, ya, menjadi daging, menjadi manusia. Tidak ada keterangan yang lain mungkin yang harus kita tambahkan memahami hal tersebut. Sehingga dia hidup di tengah-tengah kita. Nah, itu sudah kita sebut tadi berulang kali ya. Menjadi daging jadi manggoluh di tongah-tongahta. Menjadi seperti kita, menjadi manusia seperti kita. Ya. Jadi banyak hal pe nokon ai disebut, ya, penerjemahan kita di dalam konsep ini untuk masuk kita hubani refleksi adalah bagaimana kita manusia yang adalah daging hidup di dalam firman itu dan atau firman itu hidup di dalam diri kita sehingga kita bisa menerjemahkan firman itu di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi kesulitan na disebut ham namin nokon ai, ya, supaya kita bisa menerjemahkan kesulitan itu harus menyebut apa kesulitan untuk menerjemahkan itu. Kira-kira seperti itu kita menyebut. Jadi harus secara pribadi hanya bisa menerangkan dengan konsep seperti itu. Dari awal nokon ai coba penari hanya bisa menjawabnya dengan bahasa yang seperti itu bahwa sudah dipakai kata inkarnasi, yaitu roh menjadi makhluk. Di dalam Allah lah itu dimungkinkan bisa terjadi di tengah-tengah kehidupan manusia. Ya. Eda sama memahami ai, sintua nami. Tabohoi balosi pendeta na legan. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ase ondos ma bani Pendeta BD. Ya, jadi tongon humbani ayat 2, huta na pansing ai do Jerusalem na bayu ai. Ya. Tapi pori ihubungkon hita hubani kondisi na marlumba-lumba halak laho mangkuasai Jerusalem, ai hal duniawi do ai. Ya, halani pusat peribadahan, pusat pemerintahan bani panorang ijia. Tapi anggo Jerusalem na isobut ijon ai ma kota kudus, huta na susur hun nagori atas. Na laho tekanhononni ai ma dua hal. Na parlobei, songon na sinobut nami nongkan, pendudukni ai, ai ma penduduk na hinopkop ni Tuhan Jesus ganupan. Lang ijai marsuku-suku, lang marbangsa-bangsa, lang ijai margolongan-golongan, tapi sada do sidea ganupan. Ai ma na dob itobus Tuhanta Jesus Kristus. Ai ma i. Paduahon, kondisi ni sidea isobut ijai, lang adong tangis be, lang adong hamatean be, lang adong pusok ni uhur be ijai. Halani aha? Luar biasa do tempat ai. Amin, amin. Soal Jerusalem na baru ai, terima kasih ma. Ya, anggo sai na mangihuthon bani kata-kata sulit ai, hita ganupan, marbeda do kata-kata sulit pakon tanda-tanda. Ya. Nah, bani teksta on ai ma Johannes mambere tanda-tanda na boi iarusi kuria, tapi lang boi iarusi masyarakat umum. Jadi sidea na menderita bani panorang ai, boi sidea terhibur marhitei tanda na binere ni si Johannes na jinaloni humbani Naibata. Amin, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani nasiam Bapak Pandita. Halani memang domma bagas borngin. Jadi wahapkon ibani panarong on holi ase atap adong dope tambahon Pandita Juniaman, baik tampa untuk maripun. Ya, na parlobei untuk Johannes 1, jadi ningon masuk lobei hita hubani alam pemikiran Junani pasal logos. Jadi adong ketidaksinkronan antara Allah dalam pemikiran Jahudi pakon Allah dalam pemikiran Junani. Bani halak Junani, logos ai, ai ma na mambaen perjadi ni haganupan, yang menciptakan langit dan bumi. Bukan Allah, logos. Logos ai, ai ma kekuatan na manompa dunia. Logos ai, ai ma na mangatur dunia on. Nah, jadi Johannes berpikir kira-kira anggo sonon ma pemahaman ni alam Junani memahami tentang Allah itu sama dengan logos, sehingga Johannes mengambil, mengadopsi istilah ni sidea ai, logos ai, untuk menggambarkan Allah itu sendiri. Nah, jadi lang na gagal paham sidea, tapi halani mereka memang ya alam pikirannya memang alam pikiran Helenistik. Nah, na memahami bahwa logos ai do haganupan na adong mangatur dunia on. Logos do na manompa dunia on. Logos do na mambere goluh na adong i tonga-tonga ni haganupan dunia on. Semua logos. Nah, jadi ase boi das bani sidea Injil on. Ase boi das bani sidea berita keselamatan on. Naha ma bahenon, kira-kira sonai. Sehingga masuk ma Johannes kepada memakai alam pikiran ni halak Jahudi ai, halak Junani ai, dengan memakai kata yang sama dengan pemikiran ni sidea sebagai halak Junani, yaitu memakai kata logos, na martuduh-tuduh hubani Allah itu sendiri. Sehingga na parlobei, sehingga bani teksta on, logos ai, firman yang menjadi manusia ai, yang pertama itu sebagai sarana komunikasi na ipake Naibata. Nah, ase boi marsiarusan, kan dalam marsiarusan do. Jadi memang age pe agak sulit dipahami hita tentang ai, tapi anggo masuk hita hubani pola pikir ni halak Junani memahami tentang apa itu logos, sehingga kita sambungkan dengan pemahaman kita tentang apa itu Allah, na dos do ai. Nah, jadi na dos. Ai ma na parlobei, ase pe ganjang dope anggo ibahas pasal on, sehingga adong sada pemikir na mambaen sonon, mangangkat pasal logos on, patorangkon on memakai hukum Pitagoras. Nah, jika A sama dengan B dan B sama dengan C, maka dipastikan A sama dengan C. Nah, sampai adong masuk hujai laho patorangkon apa itu logos, apa itu Allah. Memakai hukum Pitagoras. Halani memang alam pikiran Junani ai. Artini, ipatorang ni pasal hukum Pitagoras ai, Allah itu firman, firman itu sama dengan Yesus, maka dipastikan Yesus adalah Allah. Nah, ije. Sampai sonai ma patorangkon sidea, halani memang mahol do patorangkon on. Nah, halani kalangan Junani, torang do ibotoh hita sonaha sidea memahami pasal haganupan memakai akal budi na adong bani sidea. Salinari, jika Allah itu firman dan firman itu adalah Yesus, maka dipastikan Yesus adalah Allah. Masuk hubani hukum Pitagoras. Nah, jadi ningon pakai hukum Pitagoras ma baru iarusi sidea, oh, ai do hape, berarti Yesus ai do hape logos ai. Nai ma patorangkon ai hinan bani sidea. Baru ma lang gagal paham sidea. Nah, ai mungkin untuk Johannes na otik dassa tambahan nami bani Wahyu 21. Jadi dob ai huidah ma. Nah, saya kira menarik do on anggo ibahas hita sada kata on, dob ai huidah ma. Sonaha Johannes memulai ai, mangidah ai, janah kaitanni holi memulai tahun na baru on hita, kita mulai dengan apa? Sikap yang pesimis kah atau yang optimis? Nah, dob ai huidah ma. Halani biasani hita anggo laho memasuki sesuatu, ya itu sangat menentukan sikap kita. Bahkan memulai pagi hari lah, itu sangat menentukan bagaimana nanti satu hari itu. Nah, jadi humbani sada kata dob ai huidah ma, sonaha hita mangidah Johannes ada sikap yang optimis. Nah, jangan-jangan holi adong kuriatta na membuka tahun on dengan sikap yang pesimis. Nah, termasuk halani adong nongkan apokaliptik ai bani panorang Perjanjian Lama, apokaliptik muncul adalah karena ada sikap yang pesimis pasal keadaan, halani domma panorang ai hampir beberapa ratus tahun tidak ada lagi suara kenabian, tidak ada lagi suara Allah yang na adong i tongah-tongah ni bangsa Israel. Sehingga banyak orang na memang mambaen apokaliptik untuk melihat apa yang akan terjadi yang akan datang. Halani mereka pesimis manjalani goluh on. Nah, atau jangan-jangan sonai hita holi, Bapa Inang. Saya kira ai mungkin boi mangurupi hita otik dassa, sonaha luar biasa ni Johannes bani Apokalipsis on, bani kitab Wahyu on, membuka itu dengan sikap yang optimis. Jadi mari kita pahami, bani Wahyu 21 on, kita bayangkan sebuah suasana yang luar biasa. Suasana yang baru, suasana yang bahagia, suasana yang enak. Jadi lebih kepada suasana. Nah, jadi anggo domma laho hita hubani suasana, saya kira itu tergantung kepada sonaha hita menata hati kita, ase boi suasana apapun itu tergantung kepada hati kita melihatnya dari kacamata apa. Nah, ai mungkin otik na boi tambahi hanami untuk Wahyu ai. Jadi mari kita buka lembaran baru dengan sikap yang optimis, anggo bahasa ni orang Lubang Buaya nongkan, dengan penuh pengharapan. Amin. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Selamat tahun baru, Oto. Maaf. Ya, terima kasih ma. Domma salosei parsaonanta, andohar ma aha na dob itangar hita, boi homa ihagoluhon hita, ibere Tuhan hubanta gogoh, ase boi homa na dob itangar hita ai, boi ihorjahon hita. Jadi humbani parsaonanta nongkan ai, adong itulis hanami songon pesan, alani bahat nongkan ai diskusihon, andohar holi boi ihorjahon hita ne. Pesanni songon on nongkan ai, alani on bahat nongkan ai diskusihon hita ne. Gabe daging ma hata in, janah pardagingkon hita ma hata in. Ase bani tanggal 26 Desember tahun 2021, riap ma hita beribadah pakon naposonta, ase haphon hita Jerusalem na baru ijai. Ya, hami Tuhan pesan nami kan, halani ya tahun sintua Ratna Dewi nongkan ai bani tanggal 26 ai, lang iahapkon dope ijai gabe daging ma hata in, janah lang pe ipardagingkon. Ya, jadi terima kasih ma hubanta haganupan. Hubanta hadir na sampai panorang on, bahat ni nongkan ai puncak ni 156 halak. Jadi na parlobei holi tugah-tugah humbani pimpinan majelis, dob ai pengurus resort, holi na manutup parsaonanta majelis hun jemaat GKPS Cibubur marhite doding pakon tonggo. Jadi sonari padas hanami ma hubani pimpinan majelis hun Cililitan, baru mangihut Lubang Buaya, mangihut Cipayung, baru mangihut hu Cibubur. Ondos ma hubani sektem. Ya, terima kasih. Bani wakil ketua, tugah-tugah hun Cililitan, na martugas bani tanggal 25, 26, 31 pakon 1, idah nami domma lengkap, khususni hubani tanggal 26 pemuda, ambilan holi jai ai ma Ramot, agenda Wandi, doding Lisa Margaret boru Saragih. Janah ai paingat nami untuk na martugas bani ari Minggu, ai ma ambilan Pendeta Hamonangan, agenda Sintua Benny Manria Purba, doding Sintua Jane Saragih, pakon warta jemaat Sintua John Risman Damanik. Jadi ase idingat hita jadwalta. Jadi parsermonanta on domma sampai bahan untuk sampai tanggal 1 Januari tene. Jadi ai ma tugah-tugah hun Cililitan, Ketua. Ya. Lanjut ma, hu Lubang Baya. Ya, salam hubanta ganupan, terima kasih tene. Pandita, bani pandita ganupan pakon inang Dipo na domma mambuakkon hita ibagas sermon. Tugah-tugah hun GKPS Lubang Buaya, parlobei untuk na martugas bani Natal 25, 26, 31 pakon tanggal 1, icek hanami nongkan ai domma masuk haganupan, termasuk ma ai untuk tanggal khusus tanggal 26, seksi na maposo tene. Apal ma hu ai patugah hanami jon ambilan Saudari Apriana Sijabat, agenda Saudara Adrian Sinaga, doding Saudari Vina Asmegaria Sinaga, tonggo sapaat Saudara Yanjulu Munte, pakon warta jemaat Saudara Riki Sipayung. Bani na martugas bani tanggal 26 domma lengkap ganupan tene. Ya, na mangihut ari Sabtu on i GKPS Lubang Buaya adong do ibaen Natal gabungan. Ai ma Natal inang, bapa pakon lansia. Iadongkon jam 16, jam 4 sore, tatap muka i gereja. Jadi hubanta haganupan majelis GKPS Lubang Buaya, ase riap ma hita roh tene jam 4 sore. Untuk hari Sabtu, untuk hari Minggu, kebaktian Minggu tanggal 12 Desember, modelni model B bahasa Indonesia. Model B bahasa Indonesia, na mamboan ambilan ai ma inang Bipo, agenda Bapa Sintua Ramansen Purba, doding inang Sintua Friska Sipayung, tonggo sapaat Bapa Sintua Sarmensius Purba, na mamboan tingting Bapa Sintua Rulin Sinaga, organis Bapa Sintua Beni Purba, janah na marminggu anggota sektor 2. Jadi hubani halani jon do pengurus sektor 2 tene ase ibaen ma podas kehadiran ni anggota jemaat na sihol marminggu, ase boi anggo hurang boi itambahi hita humbani sektor 1 pakon sektor 3. Ai ma tugah-tugah humbani, sada nari. Tanggal 12 ai homa hari Minggu jam 11 ibaen do ujian tertulis bani kelas parguru tene. Jam 11 siang habis kebaktian ma ra ai. Ai ma tugah-tugah bani GKPS Lubang Buaya, terima kasih ma. Ya, lanjut ma tu GKPS Cipayung. Ya, salam banta ganupan. Salam. Ya, tugah-tugah banta na martugas bani i GKPS Cipayung, bani tanggal 25. Sorry, sorry. Tanggal 25, tanggal 25. Ai ma kebaktian pertama, parambilan Pendeta Edwin Simarmata, paragenda Sintua Janwin Herman Damanik, boan doding Samas Erni boru Purba, tingting pakon tonggo Sintua Jamohot N, galangan Samas John Rusupandi pakon Samas Benri. Pemerhati tetap ope tim gugus tugas, organis Nadia Singer Yesaya. Jadi parmasukta ai ma jam 7. Janah ijai ilaksanahon hita do horja banggal na pansing. Dob usih ai bani kebaktian kedua ai ma jam 9.30. Jadi Natal kedua tene. Parambilan Pendeta Edwin Simarmata, paragenda Sintua Elizabeth Saragi, doding Sintua Rosmina Loho, tingting pakon tonggo Sintua Mesdi Wanda Sitepu. Dob usih ai galangan Sintua Samas Juniarta, sumbayak pakon Samas Sri Maria. Pemerhati tim gugus, organis Sinta pakon Singer Miriam. Dob ai bani ari Minggu ni ai ma kebaktian Minggu tanggal 26 sekaligus ulang tahun na maposo pakon Natal kedua ataupun Natal tuntunan, na melayani ai ma seksi na maposo. Parambilan ai ma Heru Triatma Jaya Sinaga, paragenda Ivan Axel Lumban Gaol, sibondoding Sinta Purba, pimpin pakon tonggo Gabriela Deo Gracia Purba, galangan Lydia Damanik pakon Yunia Femil Purba, pemerhati tim gugus, organisni ai ma seksi na maposo pakon sinerni. Dob ai na mangidangi bani ari Jumat tanggal 31 bulan 12 ai ma partonggoan ujung tahun, parambilan VW Lertina Saragih, paragenda Sintua Jan Sudia Monangan Sipayung, doding Sintua Rosmani Elsa Girsang, tonggo ai ma Sintua Peri Jason Girsang, galangan Sintua Finelita Sinaga pakon Sintua Mardut Lumban Gaol, pemerhati tim gugus, organis gita Singer Yosua. Na mangidangi bani Sabtu tanggal 1 Januari 2022 ai ma kebaktian tahun baru, parambilan Sintua John Robinson Sinaga, paragenda Sintua Simpson Purba, doding Sintua Torang Saragih, tonggo ai ma Sintua Remanto Sumbayak, galangan Sintua Sopian Girsang pakon Sintua Sabar Sianturi. Pemerhati tim gugus tugas, organis Naomi, singer Tesalonika. Dob hosi ai bani jadwal kegiatanta ari Sabtu on tanggal 11 Desember, ilashon hita do ai ma Natal sekolah minggu, ai ma jam 16 WIB melalui media Zoom tene. Ase ai pasingat hita bani nambahta na laho mandihuti Natal. Dob ai na parpudi sermon na mangihut ari Rabu on, ase idingat hita bani na laho persiapan pelayanan bani tanggal 2, tanggal 9, tanggal 16, tanggal 23 Januari, ase bani na melayani bani 4 minggu ai i bulan Januari, ase sirsir ma sermon tene bani ari Rabu na roh, ai ma sermon hadomuan. Ai ma tuga-tuga bannami, Kuria GKPS Cipayung, terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani Sekcam Cipayung. Nari lanjut ma hu Cibubur. Horas banta haganupan. Horas. Ya, tuga-tuga hubani hanami GKPS Cibubur na parlobei, ai ma na martugas bani ari Minggu tanggal 26 Desember 2021, ai ma na martugas haganup pemuda. Na pertama, na maragenda, na marambilan, ai ma Lisa Sinaga, dob hosi ai na maragenda Saudara Despran Pasaribu, janah na mamboan doding Rius Purba, domma sirsir sidea marsermon ibagas borngin on. Dob hosi ai bani tanggal 31 Desember, na marambilan Pendeta Hamonangan Sinaga, na maragenda Sintua Robel Girsang, siboan doding Sintua Robin Garingging. Kan istrinya kan nggak pengen cerai kan gitu, cuman putusan pengadilan sudah menceraikan kan itunya. Dob hosi ai tingting Sintua Parulian Purba, na martugas bani tanggal 31, ujung tahun, 31 Desember, domma nongkan ai imbangkon hanami, dob hosi ai tanggal 1 tahun baru, na marambilan Sintua John Indra Gunawan Purba, na maragenda Sintua John Sariden Purba, siboan doding Sintua Parulian Purba, dob hosi ai siboan tingting Sintua Bambang Saragih. Ai ma na martugas untuk tanggal 26, tanggal 31, pakon tanggal 1 Januari 2022. Selanjutni bani ari Minggu on, tanggal 12 Desember, adongkonon do pangapohon setelah ibadah selesai, ai ma hubani keluarga Inang Berta Purba. Na martugas ambilan Pendeta Jameldin Sipayung, na maragenda Sintua Jan Saralen Purba. Kemudian Kemudian bani ari Minggu on pe iadongkon do homa pandidion na pansing bani opat dakdanak. Kemudian bani tanggal 11 ari Sabtu, adongkonon do homa Natal sekolah minggu, parmasukni jam 4, cuma sirsir sidea na mangidangi. Dob konsi ai bani halani nokkan ai itodoh parcibubur mamboanhon tonggo, halani bani na maragenda tanggal 1 Januari ma holi bani Sintua Jan Sariden Purba, ase ham ma nari mamboan tonggo untuk bagas borngin on tene, na menutup parsermononta bagas borngin on. Sonai ma tugah-tugah bani hanami GKPS Cibubur, tarima kasih ma hubanta, horas. Ya, terima kasih ma hubani jemaat GKPS Cibubur. Sonari ondos ma hubani sekretaris resort, atap adong tugah-tugah ni ampa. Horas banta ganupan, pasingatkon hubanta, ai ma sermon hadomuan tene songon na domma ipadas sekretaris GKPS Cipayung ari Minggu on, ari Rabu on, minggu na roh, tanggal 15 Desember tene, laho manangkasi ambilan pakon sibasaon tanggal 2 sian 16 pakon 23 Januari 2022. Dob ai bani Januari holi irencanahon do ma sermon hadomuan mamungkah parsermonanta bani tanggal 26 Januari 2022. Mungkin ai ma, Tulang. Ya, terima kasih. Jadi adong itambahan ai mutik nari tene. Ya, halani domma ibotoh hita, anggo boi pangindoan adong piga-piga somatta majelis na dob marujung goluh, ai ma na parlobei Sintua Emeritus Jamerlen Simarmata pakon Sintua Jalpen Sipayung. Jadi pangindoan nami hubanta haganupan majelis sonang pe HMJ, ase ipatumpu hita pati-patianta. Nah, terlebih hubani bendahara jemaat, atap lang tarpatumpu hubani majelis, anggo boi bendahara jemaat ma palobeihon, anggo boi pangindoanta ibani bulan Desember on ma na dua ai saloseihon hita. Mungkin minggu depan salosei sermon hita, sahapkon hita andigan pakon metode ni apa Zoom atau tatap muka, ijai ma sahapkon hita tene. Parlobei patumpu ma lobei, anggo boi harapon nami bani minggu on, sampai minggu depan ipatumpu hita ma untuk pati-patian untuk hasomatta na dua ai na dob marujung goluh tene. Ya, ai ma tambahan, songon paingat nami, hari Rabu depan, tetap do hita sermon na terakhir untuk tahun on. Ase boi haganupan majelis sermon penutup ai hadir ma tene, riap hita haganupan. Ya, terima kasih ma. Anggo lang adong be, ase ondos ma hubani jemaat GKPS Cibubur untuk menutup parsermonanta. Ya, terima kasih ma hubanta ganupan tene, domma salosei parsermonanta. Tertangar do suara nami? Jelas, Pak, jelas. Jelas tene. Gambar ni ham pe jelas do. Iya, jadi kinari dodingta, minta tolong hanami bani hosta, sekretaris resort, humbani Haleluya nomor 472 tene. 472. Ayat 1 pakon ayat 2. Sambil dipersiapkon sekretaris resortta, ni uhur nami anggo dong sipadason bani tonggo-tonggo panutup kinari, boi ra isobut hita ma langsung ase icatat hanami. Na porlu sitonggohononta. Pertama, bani GKPS Cibubur ma itonggohon ham, ulang lupa bani keluarga Sintua Robel Girsang, ibagas na marujung goluh orang tua tene, orang tua simatua ni Sintua Robel Girsang. Ase ulang lupa isitonggohon. Ya. Sipayung, keluarga ni Sintua Lusdin mungkin. Marujung goluh hela ni ai. Tonggo ham. Baru tinading ni Sintua Jalpen Sipayung. Terlebih Sintua Ondaros ase margogoh ia. Margogoh, podas tarapoh. Ya. Ya. Baru haganup ma acara-acara kebaktian, Natal-Natal, na dong i saresort on, ase mardalan ibagas na dear. Haganup hita marmalas ni uhur bani perayaan ai ganupan. Ai ma. Ya. Ya, anggo sonai, ase paima itutup hita marhitehon tonggo, ase mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, bait 1 pakon bait 2. Songon Ham, o Tuhan, hasai silsil mangkasomani hanami on. Pitah Ham tongon Naibata na sihol, ganup pambahenan hudok halongangan do. Sagala bangsa do na jinadihon-Mu, marsombah do hu lobei-Mu. Hasangapkon Ham ronsi sadokahni, pinggol janah pansing do goran-Mu ijin. Sai arga dalam Tuhan, ase mardalan tongan-Mu, sai baruti Ham, sai tongtong, ase marhabiaran bani goran-Mu. Ai pitah Ham Tuhan, na boi haposanki, bai goluh sidalananki. Tongkas nuan siirikkononki, na gabe sulu bani pardalananki. Pasada hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapa nami, na isombah hanami marhitei-hitei Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Tarima kasih banggal ma sombah nami hu Bamu, Tuhan, iulakkon hanami use ibagas ujung ni parsermonan nami ibagas bodari on. Iahapkon hanami do pangiring-iring-Mu, Tuhan, pangkasomanion-Mu ibagas na dob salosei parsermonan nami. Iahapkon hanami do kehadiran-Mu humbani awal, pertengahan, das hubani na iujungi hanami ma parsermonan nami ibagas bodari on. Tarima kasih, Tuhan, haganupan in boi ialami hanami marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in na marianan senantiasa ibagas uhur pikiran nami. Tarima kasih, Tuhan, domma tongon ipelajari hanami sebagian humbani hata-Mu, ai ma bahan ambilan sibasaon bani tanggal 25, tanggal 26, tanggal 31, das hubani tanggal 1 Januari tahun 2022 na roh on. Tuhan, domma ipadas Bapa Pandita nami, inang penginjil wanita, Tuhan, penjelasan panorangion pasal haganupan ambilan sibasaon bani na opat minggu in. Halani tongon, Tuhan, bani na dob itangar hanami, bani na dob ipelajari hanami, bani na dob idiskusihon hanami, Tuhan, sai tongon ma in boi marurat marbuah, sai tongon ma in boi semakin iarusi hanami ibagas uhur pikiran nami marsada-sada, Tuhan, ase tongon boi ipadas hanami haganupan in ibagas hadirion nami, i tongah-tongah ni keluarga nami, terlebih i tongah-tongah ni kuria-Mu. Marondos hanami hu Bamu Tuhan, hubani juak-juakMu na melayani bani haganupan minggu na dob ipelajari hanami bani bodari on. Ase Tuhan, juak-juakMu na melayani haganupan iondoskon hanami hu Bamu. Tarlobih ma bani tanggal 26 niombah nami na maposo na melayani bani ibadah ulang tahun pemuda. Hasomani Ham sidea, parmaluai Ham Tuhan, ase marhiteihon pangurupionMu, boi homa ipadas sidea hataMu i tongah-tongah ni kuria in. Age secara khusus bani tanggal 1 Januari 2022, hanami pimpinan majelis do na melayani tongah-tongah ni kuriaMu Tuhan, mulai humbani ambilan das hubani siparagenda, sonai homa siboan doding. Halani ai tongon Tuhan, marondos hanami hu Bamu, ase homa ramotkon Ham, bere Ham TonduyMu na pansing in na mangajar-ajari hanami, ase boi homa ipadas hanami hataMu in seturut hubani harosuh ni uhurMu. Terima kasih Tuhan, laho marpunsa ma acara parsermonan nami bani bodari on. Malas uhur nami bani kehadiran ni hanami, hasoman nami haganupan majelis na luar biasa parbahat ni na hadir bani bodari on. Andohar ma tongon Tuhan, haganupan hanami na hadir, sonai age hasoman nami na lang boi hadir pe bani panorang on Tuhan, marondos hanami hu Bamu, ase tongon boi idah hanami bahwa boi ope hanami marsermon bani panorang on, na laho iujungi hanami ma bani akhir tahun on Tuhan, in haganupan halani pertolonganMu, in haganupan halani sibere-bereMu kesempatan na dear ope hubani hanami marsada-sada. Terima kasih ma Tuhan, anjaha bani panorang on, piga-piga hasoman nami na ibagas pusok ni uhur tongon ope Tuhan, ai ma sintua nami keluarga Robel Girsang, na bani piga-piga ari na salpu, orang tua hinaholongan ni sidea domma parlobei ialop Ham. Halani ai ondoskon hanami keluarga on hu lobei-lobeiMu Tuhan, ase Ham ma na gabe pangapoh na tarsulur i tongah-tongah ni keluarga in. Sonai homa Tuhan, iboanhon hanami do keluarga ni sintua nami, sintua Lusdin Damanik. Idah Ham homa Tuhan bani piga-piga ari na lewat, hela ni sidea homa domma parlobei ialop Ham. Ibagas pusok ni uhur na borat do sintua nami on pakon keluarga haganupan. Halani ai tongon Tuhan, manrogop hanami hu lobei-lobeiMu. Iboan hanami keluarga on Tuhan hu lobei-lobeiMu, ase pargogohi Ham ia, patoguh Ham haporsayaon ni sidea tongon Tuhan, anjaha margogoh sidea manjalohon na masa on. Sonai age sintua nami, sintua Ondaros boru Saragih. Tong do iboan hanami inang sintua nami on Tuhan hu lobei-lobeiMu. Sonai age niombah tinading ni almarhum bapa hinaholongan ni uhur ni sidea. Ase tongon Tuhan, ibagas pangkasomanionMu tongtong sidea. Secara hajolmaon tongon lang tarbayangkon hanami, anjaha boi diarusi hanami sonaha pangahap ni keluarga on. Tapi hanami porsaya, anjaha ibagas unduk ni uhur roh hanami hu lobei-lobeiMu mamboan keluarga on homa. Ase tongtong ma Ham na gabe pangapoh, Ham na gabe na mangurupi haganupan sonaha pe kondisi ni sidea. Iboan hanami homa Tuhan, inang Nyonya L.F. Purba. na bani panorang on irawat di rumah sakit. Tuhan, iondoskon hanami ma homa haganupan proses pengobatan ni inang Sintua El Fernando Purba on hu lobei-lobei-Mu. Ase bani haganupan proses pengobatanni boi tongon homa mardalan ibagas na dear, haganupan alat-alat medis na ipakei, perawat, dokter, ronsi keluarga haganupan, boi ipakei Ham Tuhan dalan-Mu mambere hamaluman hubani inang nami on. Tarpuji ma Ham Tuhan, salosei ma parsermonan nami tongkin nari, mardomu sirang ma hanami humbani parsermonan nami melalui Zoom on. Iondoskon hanami ma haganupan hadirion nami marsada-sada, pakon sisa ni panorang nami bagas bodari on, marondoskon hanami hu Bamu. Tarpuji ma Ham Tuhan, das dong perbuatan nami, uhur nami na hurang berkenan di hadapan Tuhan. Sai manganju ma Ham Tuhan, ase tongon salpuhon Ham haganupan dosa-dosa pelanggaran nami. Salup hanami manjalo pasu-pasu na sihol ope berehon-Mu hubannami marsada-sada. Bagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, ipadas hanami ma tonggo nami on hu Bamu. Amen. Ase riap ma hita martonggo, tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na marianan i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang ibowei Ham hanami hum parlajouan, tapi paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani hita on haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma. Amen. Hubanta haganupan. Horas, horas, horas. Ketemu kembali dan Horas, horas. Horas. Saragi, mohon izin. Ya, terima kasih, Pak. Silahkan. Terima kasih.